Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah nibak malam yang mulia nyoe neuberikan kesempatan terindah kepada geutanyoe mandum nyang na di sinoe dan para hadirin kaum muslimin dan muslimat di mana pun berada, baik yang na di tempat yang sangat-sangat sederhana nyoe, ataupun rekan dan sahabat yang mengikuti acara secara online nibak malam yang mulia nyoe. Marhaban ya ibadallah, bi wasiati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Selamat datang, wahai para hamba Allah. Selamat datang, wahai para pencinta Allah. Selamat datang, wahai para pencinta Rasulillah. Selamat datang, wahai para manusia yang merindukan kebajikan. Selamat datang, wahai hamba-hamba yang menyesali terhadap kesalahan yang telah kita lakukan. Selamat datang, wahai muslimin dan muslimat yang masih senantiasa merindukan kasih sayang Allah di mana pun kita berada. Kita datang ke sini, kita hadir dalam acara ini, hanya inti perjalanan geutanyoe banmandum untuk satu niat adalah bi wasiati Rasulillah. Kalau ada orang yang menanyakan, "Kenapa dan kenapa engkau hadir pada acara ini? Mau pergi ke mana dan hendak ke mana?" Tentu saja kita akan menjawab, "Saya datang, saya sedang mencari di mana tentang wasiat Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Seumoga geutanyoe nyang jak keunoe kon tajak peuseutôt langkah hana meuho jak. Baik kaum mak dan kaum ayah, para pemuda-pemudi nyang ka ridha até geutanyoe takeubah keubiasaan geutanyoe nyang ka biasa. Ho tajak malam nyoe, konlah geutanyoe tajak jak u meulasah, tajak peutimang acara. Meunyoe seukeudar nyan reuncana, beurati rugi. Rugi di dunia dan rugi pada hari akhirat. Ngat bék salah bagi cit. Nyang tapeugah bunoe, kalimat bunoe adalah nyan salah satu kalimat yang selalu terucap di lidah salah seorang sahabat Rasulullah, Abu Sa'id Al-Khudri. Di saat beliau bertemu dengan orang-orang yang ingin menuntut ilmu agama, di saat beliau berhadapan dengan orang-orang yang ingin mempelajari ilmu agama, baik yang telah dimengerti ataupun yang belum dimengerti olehnya, beliau selalu mengatakan, "Marhaban bi wasiati Rasulillah." Selamat datang, wahai orang-orang yang telah sampai wasiat Rasulillah. Geutanyoe tajak keunoe malam nyoe. Dengan rahmat dan takdir Allah, Allah telah memilih siapa yang terpilih oleh Allah. Yang bisa hadir bak teumpat nyoe malam nyoe ureuëng-ureuëng nyang neutueng lé Allah. Nyang ka trok keunoe malam nyoe adalah ureuëng-ureuëng nyang sedang dirindukan oleh syurganya Allah. Ureuëng-ureuëng nyang jak keunoe malam nyoe adalah para musuh-musuh syaitan laknatillah. Musuh-musuh kelalaian yang sudah cukup parah, yang sudah cukup mengerikan dalam kehidupan umat Muhammad seiring dengan perjalanan masa lagée nyang tanyoe rasakan uroe nyoe. Geutanyoe bisa tahadir keunoe karena rindu geutanyoe terhadap Rasulillah. Karena kita kepingin mendengarkan sesuatu yang sesuatu itu sering sekali Rasulullah bicarakan dengan para sahabat. Semoga jak geutanyoe malam nyoe, juga lôn pribadi lôn jak keunoe malam nyoe, bukan sekedar silaturahmi biasa, tetapi saya datang ke sini karena saya juga ingin mendapati mengamalkan wasiat Rasulillah, apa yang Rasulillah wasiatkan kepada kami-kami, nyoe keu kamoe-kamoe nyoe, keu lôn meuteuk, nyang neuundang lé droen malam nyoe keunoe, nak meukon kareuna tingat lagée tapeugah tanyoe. Mungkin terlalu banyak alasan bagi pribadi lôn untuk hana jadeh lôn jak. Leubeh-leubeh lôn peulikot aneuëk-aneuëk nyang na ipat i dayah. Leubeh-leubeh lôn keubah aneuëk yatim piatu nyang mantong cut-cut, nyang tan lé ma, nyang tan lé yah. Siminét gadôh di dayah, ban siminét aju na masalah. Teutapi, lôn juga hadir keunoe malam nyoe. Saya juga mengerti, saya juga pernah membaca, guru-guru saya sering berpesan, "Ud'u ila sabilillah bil mau'izatil hasanah." Ajaklah orang-orang yang mau untuk diajak. Jangan pernah bosan mengajak orang yang belum mau. Teruslah bicarakan. Semoga hamba Allah yang tinggai dalam dunia uroe nyoe, mereka senantiasa mau mendengar, walaupun mereka belum sanggup menjalankan apa yang mereka dengar, walaupun mereka belum sanggup untuk melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah. Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar, wajib berjalan di ateueh rhueng dunia nyoe. Kenapa? Karena Nabi telah membicarakan, peue neupeugah lé Rasulullah, "Man amara bil ma'ruf wa naha 'anil munkar, fahuwa khalifatullah wa khalifatu Rasulillah wa khalifah kitabillah." Manusia yang selalu mengajak ureuëng laén bak buet nyang beutôi, walaupun lé ureuëng deungoe han item peubeutôi. Siapa saja yang mengajak orang lain pada pekerjaan yang benar, walaupun orang yang diajak menganggap itu bukan kebenaran, dianggap ata nyan hana urusan, dan siapa saja yang berani mengatakan yang hak pada hak, yang batil pada batil, itulah hamba yang dipilih oleh Allah. Itulah hamba yang selalu dibicarakan oleh Rasulullah. Kalianlah khalifah yang sebenarnya, yang telah Allah Ta'ala gambarkan dalam Al-Quran, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Lôn peuna gata, hai manusia, dalam dunia. Lôn cipta manusia dalam dunia. Kalian Aku angkat menjadi para khalifah. Khalifah yang mana? Adalah orang yang menyampaikan amar ma'ruf nahi mungkar. Mereka itu adalah manusia yang diangkat menjadi penjaga agama Allah. Semoga kehadiran geutanyoe malam nyoe keunoe, doa nyang geutanyoe baca bunoe sigohlom Maghrib, doa akhir tahun, dan doa nyang geutanyoe baca secara berjamaah ataupun pribadi pada awal tahun setelah Maghrib bunoe, nyang ladôm teumpat na geuiringi deungon pembacaan surah Yasin ataupun neusamadiyah secara ramé-ramé, óh lheueh nyan baru neumeudoa deungon doa menyambut tahun baru Islam. Talakée meuáh bak Allah sigohlom Maghrib, "Ya Allah, ubena salah, ubena khilaf nyang pernah lôn lakukan. Droen muphom, ya Allah. Droen leubeh neuteupeue, ya Allah. Kadang kamoe lheueh meupeubuet salah, kamoe lupakan. Tapi Engkau tahu yang kami tidak tahu. Engkau paham yang kami tidak mengerti, ya Allah. Ampuni kami. Berkati umur kami. Jagalah kami di dalam kebajikan, mengharap ridha-Mu, ya Allah. Berkati umur kami, berkati harta kami, berikan kepada kami anak-anak yang saleh, anak-anak yang selalu rindu untuk bertemu dengan Nabi-Mu, ya Allah." Lheueh Maghrib tameudoa lom, "Ya Allah, sesungguhnya amon jadid aqbalu, tahun baru di depan mataku, ya Allah. Hanya pergantian detik, lôn ka lôn tamong dalam thon baru, dan nyan juga keuputosan Droen, ya Allah. Lôn mohon, inni as'aluka, aku mohon pada-Mu, ya Allah, lôn meulindong bak Droen, ya Allah." Peue nyang tameulindong, ismata fihi minasyaitan. Lôn meungadu naseb lôn, ya Allah, bak Droen. Lôn lakée bak Droeneuh, ya Allah, beuneujaga lôn, beuneujaga keuluwarga lôn, beuneujaga masyarakat kamoe, ya Allah, daripada peungaroh tipu daya syaitan. Engkau adalah Maha Pemurah, Engkau Maha Pemberi kasih sayang, Engkau adalah Maha Penolong terhadap kesusahan yang sedang kamoe rasakan. Seumoga geutanyoe nyang na di sinoe malam nyoe, ataupun syedara geutanyoe nyang hana bisa berhadir keunoe, tapi neuikuti acara nyoe melalui online dengan media masing-masing. Sekali lagi saya mengucapkan selamat menyambut tahun baru Islam. Selamat menyambut tahun baru Hijriah. Semoga ke depan kita akan dimudahkan oleh Allah berhijrah daripada asal yang tidak baik kepada arah yang lebih baik. Semoga Allah Ta'ala memberi kekuatan kepada kita semuanya untuk menghadapi segala musibah cobaan yang sedang melanda kehidupan geutanyoe uroe nyoe. Semoga dengan sebab geutanyoe berhijrah nibak kali nyoe, pasangkan niet beubeutôi, mohon keampunan bak Allah, lakée pertolongan bak Allah, lakukan kebajikan demi kebajikan sebagaimana nyang ka lheueh geutanyoe paham, supaya Allah Ta'ala memilih kembali geutanyoe menjadi manusia-manusia yang berhijrah sebagaimana mereka-mereka yang lebih duluan berhijrah untuk menuju kepada arah yang lebih baik. Insya Allah, geutanyoe akan mampu melangkah mengharap ridha Allah, hana cukup dengan doa, tetapi ikhtiar serta perbuatan itu adalah ketentuan yang telah ditentukan oleh Allah. Kemudian, selawat dan salam tameudoa bak Allah, beusabe-sabe Allah Ta'ala limpahkan kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soe Nabi Muhammad? Muhammad itu adalah sahibil hijrah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sahibil hijrah. Nabi Muhammadlah yang memperkenalkan hijrah bagi umat-umatnya, termasuk geutanyoe nibak malam yang mulia nyoe. Hijrah itu adalah sesuatu sunnatullah. Hijrah adalah ketentuan Allah. Hijrah adalah perbuatan Rasulullah. Muhajirin, ureuëng nyang berhijrah, artinya ureuëng Mekah menuju Madinah. Lé ureuëng Madinah diistilahkan dengan Ansar, lé ureuëng Mekah geuboh nan dengan Muhajirin. Orang yang sedang mencari jalan keluar, bagaimana untuk hidup lebih nyaman bak geupeutimang agama Allah. Tameudoa bak Allah, beusabe-sabe Allah Ta'ala limpahkan rahmat dan sejahtera kepada Baginda Muhammad. Tanpa kehadiran Rasulullah, kita tidak akan pernah mengenal secara detil apa itu arti daripada hijrah. Dan kepada seluruh al dan sahabat beliau, rahmat dan keampunan semoga neubri lé Allah kepada mandum para alim ulama. Rahmat dan pertolongan serta kemaafan beuneujok lé Allah Ta'ala kepada semua insan yang bernyawa mereka beriman lagi Islam, yang sudah berbuat kesalahan di hadapan Allah yang telah tercatat di buku para malaikat. Tameudoa bak Allah, beuneupeurintahkan para malaikat untuk neusampôh nyang nan keujahatan nyang na bak geutanyoe, tinggalkan kemunafikan, tinggalkan kebodohan, tinggalkan kebakhilan, tinggalkan rasa tamak ingin memiliki dunia untuk memuaskan nafsu belaka. Kalau kita tidak mampu untuk meninggalkan hal-hal yang keji, sifat-sifat yang keji, maka hijrah itu hanyalah mimpi. Semoga Allah Ta'ala neupeumampu geutanyoe untuk tabeuh sifeuet nyang hana geugalak lé Allah. Pakon bala uroe nyoe hana habéh-habéh? Karena geutanyoe hana minét nyang hana tapakat mita paki deungon Allah. Rata sagoe teungku desya ureuëng, rata lungkiek ureuëng peubuet salah. Teutapi uroe nyoe susah untuk tapeugah. Pakon susah untuk tapeugah? Terikat dengan aturan-aturan kaum munafik yang tidak ingin Islam ini bangkit sebagaimana yang diperintahkan oleh Allah. Bahaya. Udeb tanyoe uroe nyoe dalam masa bahaya. Pandemi nyang tanyoe rasakan uroe nyoe adalah malapetaka, musibah yang luar biasa. Allah Ta'ala hana neubri izin lé geutanyoe untuk berhijrah Tahijrah dari gampông, artinya tajak minah siat. Untuk tajak u Mekah, tajak u Madinah. Allah Taala han geupeu idhin lé geutanyoe untuk tasaweue Rasulullah. Dengan cara tajak umrah lagée beurukon-beurukon, paling-paling bagi ureuëng-ureuëng nyang geusayang lé Allah. Bagi ureuëng nyang mantong geurindukan lé Rasulullah, geutanyoe mau bersalawat dan mengikuti amanah Rasulillah. Tetapi beutayakin, bala nyoe sudah terlalu besar. Meunyoe nyoe hana sadar, pajan sadar dalam taneuk preh kiamat, tajak peusahom, taneuk aleueb dalam nuraka. Tapi geutanyoe han lôt lé pintoe nuraka nyan. Insya Allah, ban saboh gampông Teungku. Meuseu ban saboh gampông nyoe tamong nuraka, tameudoa bék. Neupike lé nyoe han lôt. Mula lampôh mula sah empat luwah dah. Pulang nuraka Allah Taala nyang ka lheueh geukeubah. Syeuruga Allah Taala luwah, nuraka juga luwah. Neupeuna tanyan lé Allah Taala, Allah Taala nyang ciptakan nuraka, geutuduh padum droe makhluk lé Allah. Allah Taala nyang peuna syeuruga, geutusoe lé Allah Taala soe-soe nyang akan tamong dalam syeuruga. Insya Allah tak akan sempit syeuruga itu. Semoga dengan berkat tahun baru Islam, dengan berkat kemuliaan nyang na bak Nabi Muhammad, beumampu tanyoe kali nyoe. Adak han ék payah peuék. Meunyoe peureulée bala nyoe beugadôh, beugeupeuhijrah covid nyoe lé Allah bak teumpat asal mulanya. Dan siapa-siapa yang telah menyebabkan covid nyoe berkepanjangan, beugeupeuhijrah lé Allah Taala kepada arah yang lebih baik. Laén apa tameulakée? Tok bak Allah teumpat geutanyoe meungadu, karena segala sesuatu milik Allah. Bék roh tanyoe ureuëng tantang, karena tidak ada kemenangan bagi orang yang melawan Allah. Takzim dan penghormatan kepada gurée-gurée ulôn tuan nyang na di sinoe, kepada para alim ulama, kepada pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim, pimpinan balai beuet TPA nyang na dalam gampông. Nyang ulôn tuan hormati, Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, dan tokoh-tokoh masyarakat gampông nyoe. Terima kasih yang tak terhingga kepada mandum para pemuda dan pemudi yang telah ridha hatinya untuk sepakat melaksanakan menyambut tahun baru Islam walaupun seala kadarnya. Bék tapeutuwoe droe Teungku dengan acara lagée nyoe. Dan terima kasih dukungan yang tak terhingga daripada masyarakat untuk sukses acara geutanyoe nibak malam nyoe. Na penting Teungku taperingati thon baru Islam? Penting. Na brat penting? Luar biasa penting. Meunyoe geutanyoe tapeugah droe agama Allah, agama tanyoe, Islam agama tanyoe, Muhammad nyan rasul geutanyoe, para sahabat-sahabat Nabi pedoman geutanyoe, maka memperingati tahun baru Islam adalah kewajiban bagi geutanyoe untuk tasetel ulang pat kecurangan, pat kesalahan yang pernah geutanyoe lakukan sepanjang perjalanan pada tahun-tahun yang lalu. Terima kasih yang tak terhingga kepada adik-adik kamoe, aneuk-aneuk kamoe yang yatim. Kehadiran ureuëng droen malam nyoe keunoe adalah penyemangat bagi kamoe. Dan lôn pribadi, kalau lôn peugah, watée neujak utosan keudeh u dayah, watée neujak utosan keudeh u Jeunieb uroe Hul Mudi, lôn bri thée. Insya Allah, meunyoe na aneuk yatim, duek beurangkaduek droe, neutem santôn, lôn jak. Meunyoe teukeudi hana sepakat untuk acara, hana santunan aneuk yatim, maka lôn lakée meu'ah. Pakon? Mangat lôn duek i dayah, lôn peugah haba ngon awak nyoe, daripada lôn jak prah tuboh, lôn jak sot reuôh, tapi hana leubeh daripada lôn tinggai nyoe. Nyan Teungku ka lôn peuperaturan. Ha, ka lôn peuperaturan di ateueh pribadi lôn. Meunyoe teukeudi hana ureuëng tem peuteubiet aneuk yatim, makin ramé aneuk yatim, nyan makin aman lôn ilôn. Karena nyan ka lôn peugét keu ubat. Man malam nyoe hana that ramé ubé na i gampông, berarti lagée haba nyan. Tanyoe na limong droe, berarti sidroe ureuëng 5 minét. Limong droe 25 minét. Nah, insya Allah ka selesai. Meunyoe teukeudi na aneuk yatim 50 droe, 5 minét kali 50. Insya Allah na meusijeuem sideungoe. Man na treb Abiya na peugah haba malam nyoe? Hana, meunurot aneuk yatim. Padum droe aneuk yatim nyang na tanyoe, limong droe, berarti sidroe ureueng 5 minit. 5 kali 5, 25 minit. Meunyoe biya ka 25 minit, nyan ata bunoe hana si bonus. Ha, nyoe dari minit nyang tapeugah nyoe. Ha, nyoe inoe tahitung dari angka 1. Nyoe poh 10 lewat 10 minit. Insya Allah, poh 10 lewat 35 minit. Ha, teungoh 11 lah. Ha, hanjeuet treb-treb that. Pakon, aneuk yatim di that. Oh, tatamah lom, hana bupu, cidong. Hai kadang na aneuk yatim nyang ka yatim piatu cit. Na umu 52 thon. Na masalah nyan, bilang nyan ka ramé ka. Ha, ma hana lé amplop bak biya bagi, han, tapeuna inoe na amplop payang tahlong, soe beuhe dong. Hai untuk tamah minét. Ami hana bèk neupeusalah lôn. Bèk neupeusalah lôn, awai lôn treun. Karena nyang malam nyoe nyang agenda droe, ilôn hana lôn teupeue meunoe acara, nak meulôn teupeue lagèe nyoe acara, nyoe mungkin na persiapan droe lôn nyang laén. Ilôn lôn pike acara lam meunasah. Lheueh seumayang Maghrib, kalau lôn peugah bak ureueng nyoe, ilôn lôn jak insya Allah trok lôn keunan Bireuen. Man han trok Maghrib han, sabab lôn seumeubeuet ilèe siat. Ha, lôn peugah haba ngon aneuk miet nyoe ilèe siat di dayah, lheueh Maghrib, iazan Isya, baru lôn teubiet. Ha, acara, hai lôn pike lôn acara lam meunasah. Keubeh buet lôn kalon, lôn pike acara lam meunasah. Teuma lôn kalon kana tenda, kana tanyoe, nyoe ka kon, nyoe ka kon lagèe rencana, nyoe keunong peungeut lom droe. Ha, awak watèe peugah ideh meudeh teuka droe keunoe ka laén lom. Nyan keuinan rhot keu beuôt. Ha, di hana peugah-peugah kiban acara, hana acara biasa, acara biasa. Ha, tapi keudroe-droe teuh, geulantoe tabeuet. Geulantoe tabeuet biasa. Ilôn lôn bayang ju lam meunasah. Lheueh acara Samadiyah insya, tajok seudeukah bacut sapo, talakèe terima kasih bak aneuk yatim nyoe, talakèe terima kasih bak mak ngon bak keuluwarga jih nyang ka lheueh geubri idin keu aneuk miet jak u meunasah. Tajép kupi dua aneuk, tabeudôh tawoe. Ha, tanyong bang kungén tenda ka teudang-dang bubu hai kupajoh lé. Ya, hana kupajoh bu tanyong ka. Pakon, keunong peungeut dalam janjang. Ha, memang hanjeuet gak-gak takai di peungeut lé ureueng. Ha. Buka. Nyoe malam nyoe, mak, abang, ayah, adik semuanya, dan para hadirin kaum muslimin dan muslimat di mana pun berada. Lôn hana kepingin berbicara panjang lebar, yang terkadang-kadang ata nyang tapeugah terlalu panjang nyan tidak mampu kita memahami secara mendetil. Tetapi lebih baik berbicara singkat, lé geutanyoe terarah pikiran dan merasakan itu adalah wajar. Peureulée geutanyoe mengerti karena geutanyoe mantong taharapkan ridha Allah Rabbil Izzati. Suasana nyang tanyoe hadapi uroe nyoe berbeda jauh kemeriahan. Ya, hai, hai, hai. Nyang na teubalée nyan bék meugrôp-grôp. Ha. Bék peudaleh keu aneuk miet, tatreun geutanyoe nyang ka rayeuk bah tinggai aneuk miet inan. Oh my God. Iban cara neupeuleueh aneuk barang-barang ka hôi jok lé tikoh na thong ngieng. Eh, hai kai muhu-hu aneuk ngieng hai, teusoe sayeuep ih. Hai, hai, hai. Bék ka hu-hu adoe keuh. Hana teuhah lé ureueng-ureueng inoe hai. Ikah pigam ka theun até ihua. Ha, bék mayang, bék mayang. Nyang tanyoe rasakan uroe nyoe jauh berbeda dengan tahun-tahun yang lalu, 2 tahun yang telah berlalu. Dari thon 2019 hingga uroe nyoe ka 2021, banyak sekali hal yang luar biasa nyang tanyoe rasakan nyang ka-ka u likot, alangkah berbeda dengan 2-3 tahun nyang sedang geutanyoe jalani. Leubeh-leubeh, ikeue geutanyoe nyoe memperingati hari kemerdekaan. Tetapi semarak keadaan hana nampak. Tanyoe tamudeb dalam dunia nyoe uroe nyoe, walaupun gohlom meuninggai teuh. Hai, karu that. Nyoe ka mengganggu that. Jadi hana nyaman, cit, aneuk muda cit paman teuh ataupun neuduek di sampéng awak nyoe, bèk neudeuek-deuek aneuk miet sabab, ha. Ha, jadi kacau, kacau pendengaran lôn. Nyan até ka tapeugah meunan, bèk ukeue hana neumé lé. Nyan ka awak nyan awak peudong dakwah ukeue. Lagèe ureueng seumayang tarawèh lawét nyoe mati. Soe nyang seumayang tarawèh lawét nyoe, awak peukacau-peukacau ureueng meuterawèh gob jameun. Karena tatupat meulasah geutanyoe. Na geumé lé mak, geumé lé yah, teubeureuji geumé lé nek, teuh sehingga tateupeue ka trok buleuen Ramadhan. Lé ureueng nyang hana geumé aneuk u meulasah watèe geujak ibadat droe geuh, nyan aneuk nyan teurayeuk hana ijak u meulasah. Nyoe awak nyoe ka ijak keunoe u meulasah, ijak ngieng acara lagèe nyoe macam. Nyoe uroe nyoe jih hana sapeue-sapeue, hana jiteupeue jih, jih ngieng uroe ramé-ramé. Tapi beuneuteupeu, 20 thon ukeue, awak nyoe jeuet keu panitia acara nyang lagèe nyoe. Nyan ka lheueh neupeugah lé Nabi, ka lheueh neuarahkan geutanyoe, meunyoe seb watèe ata nyan tapeugah, tapi han seb, karena bunoe 25 minèt. Nah, tapeugah watèe-watèe laén. Nyang tanyoe hadapi uroe nyoe berbeda. Awai-awai watèe menyambut 1 Muharram, na pawai keliling, ureueng membaca selawat, na ureueng geulingka bundaran Kota Juang, na aneuk-aneuk miet TPA, mereka datang dengan kendaraan masing-masing yang penuh dengan hiasan. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Rata moto aneuk miet TPA, rata moto aneuk miet SD, MIN dan lain sebagainya. Mereka berselawat menyambut datangnya 1 Hijriah, artinya menyambut tahun baru Islam. Tapi uroe nyoe Teungku ata nyan hana lé. Bèk ilèe taneuk peugah nyan, padum thon ka geutanyoe nyang ka lheueh taseutor haji tidak bisa lewat. Kenapa? Karena ada sesuatu yang hana geubri lé Allah. Meunyoe ho laén jeuet jak, nyang han jeuet jak u Meukah. Meuseu teukeudi na peusawat ipo daerah Arab kon reuncana jak u haji, nyan hana peue-peue, tapi meunyoe jak u haji nyan muphom. Idéh langét ju muphom, na rombongan corona ya tiga. Mantong taneuk peusalah, peusalah lah corona. Boh corona nyan pat gampông ni. Hana teupat peugah. Sabab meusaboh donya na jih. Dan reman corona nyan kon pura-pura. Ét na ukuran reman jih, hana ureueng nyang hana meulanya buet jih. Beurangkat ho. Geutanyoe mantong takhém-khém, alhamdulillah. Alhamdulillah, nanggroe Indonesia, khususnya geutanyoe nanggroe Aceh. Geutanyoe mantong mangat bacut teungku tabandeng ngon gob. Watée geutelepon lé syedara-syedara geutanyoe nyang na di Malaysia, mereka sudah sangat-sangat tak mampu lagi menghadapi lagée nyang tadeungoe-deungoe lé geutanyoe bersama. Geutanyoe na cit mantong jeuet tapeugét acara lagée nyoe, corona, corona ju, taduek sampéng lé siat. Nah, boh teuka na buet kamoe that ka teubiet lom. Corona i Aceh mantong teumaté. Mungkin na ya beuet. Ya, meunan? Tapi watèe tadeungoe bak gob Teungku kon pura-pura, biet-biet na corona nyan, Teungku. Na. Peue treuk lé corona nyan? Peunyakét. Kiban hi? Hana tho. Pakon ék sampai hana tho? Hana ipeuleumah droe. Meunyo ipeuleumah kiban hi, mungken meuninggai teumandum. Bak yo teuh keu jih. Di Malaysia 2 tahun sudah masjid itôp. Tanyong bèk tatôp-tôp. Iji corona nyan tiga teuh hana lé tameudoa. Meunyo le tiek-tiek boh aneuk yatim, nyoe corona nyoe iteubiet. Rot ie mata aneuk yatim lahé corona. Artinya lahé musibah. Lahé cobaan geujok lé Allah. Kenapa musibah ini bisa terjadi? Saidina Ali ka lheueh geujaweueb, "Ma nuzilal bala illa bizambin wala rufi'al bala illa bitaubatin." Tidak ada bala yang besar, tidak ada cobaan yang besar Allah Ta'ala turunkan kepada hamba di dunia, kecuali itu manusia sudah penuh dengan dosa-dosanya. Nyoe uroe nyoe ureuëng hana meuaturan lé udeb. Bèk ilée tapeugah ureuëng syik, aneuk miet tan lé peuraturan. Lagèe na droe jujah han jeuet peugah sapeue. Pakon han jeuet peugah sapeue? Kareuna ka lagèe nyan watèe. Meulasah soh bak meuseujid ka dit ureuëng jak. Acara agama nyoe ka mulai hana tapakoe, nyan desya. Bahkan desya besar yang terjadi dalam masyarakat uroe nyoe, hampir meurata rumoh Teungku na desya rayeuk, nyoe ka trok meugantoe thon. Tobat syedara meutuwah. Peue treuk teuma desya rata rumoh nyan, rab mandum rumoh na aneuk durhaka ngon ma. Rab mandum rumoh na aneuk durhaka deungon yah. Rata gampông na ureuëng peubuet salah deungon Allah, desya besar. Dan hana soe tegur, hana soe peuubah. Alasan han ék taubah. Rab rata rumoh, rab rata kon mandum. Na ureuëng dalam rumoh nyang hana seumbahyang limong watée. Nyan desya, kiban tapeugah kon. Rab rata rumoh. Ureuëng inong durhaka ngon lakoe, lakoe salah deungon aneuk ngon peurumoh. I lakoe hana geupakoe sapeue di aneuk, batat lagée batat, lé ma di mupat lagée galak. Hana tham-tham ngu. Ka peugah aju ma-ma lôn ka upat aju asai kah bék karu-karu. Bahkan dang-dang teungeut. Untuk dang-dang teungeut, lakoe ngon peurumoh upat ma tuan. Maséng-maséng. Nyan ka biasa dalam udeb nyoe, dan nyan ka kon lé persoalan. Soe keuneuk peugah nyoe hana desya? Rab rata gampông na ureuëng hana jak beuet, padahai Nabi ka lheueh neupeugah, "Tarkul ta'allum min kabair." Tidak mau mencari ilmu agama yang fardhu ain, maka itu bahagian daripada dosa besar. Wajarlah Allah Taala geubri bala keu geutanyoe lagée nyoe macam. Nyoe bacut geujok lé Allah, tapi bala terbesar, kita tidak leluasa untuk berbuat ibadat. Kiamat dekat di saat ureuëng susah that bak geujak peubuet rukun haji. Pajan Nabi peugah, "Barojih untuk jak u haji ka jameun kon agak rumit, agak susah." Na tiket han sép peusawat, na peusawat ka han sép tiket, ka na tiket, ka na peusawat, ka meuninggai awak mé peusawat. Oh watée ka na teumpat, ka na nyoe, ka na jih, ka na masalah laén lom. Uroe nyoe hanya ureuëng-ureuëng di Meukah mantong nyang na jak u haji, diseutel, ibileueng ureuëng. Walaupun Nabi ka lheueh neupeugah, andai kata meusapat manusia nyang na dalam dunia nyoe mandum untuk jak u Tanoh Suci, "Law ijtama'al insan fil awwalin wal akhirin, la wasa'a fil Arafah." Bumoe Arafah hana rayeuk teumpat wukuf. Nabi neupeugah, teukeudi ureuëng dari jameun hana maté-maté sampoe ngon ureuëng uroe nyoe, bak saboh uroe geujak mupakat, geujak wukuf di padang Arafah. Lôt, Teungku. Pakon lôt? Karena Arafah itu adalah satu tempat nyang teumpat nyan geupeukhusos lé Allah untuk meusapat ureuëng nyang jak peubuet rukon haji. Luwah jih lagée-lagée thot, tapi asoe nyang tamong dalam bumoe Arafah nyan elastis, meunyoe kheun awak nyoe. Dit ureuëng, lôt. Ramé that ureuëng, lôt cit. Peureuséh bumoe Arafah nyan meunyoe tapeubandeng lagée rahim nyang na bak ureuëng inong. Sidroe aneuëk miet dalam kandongan, aman. Dua droe, aman cit. Hana meurupah-rupah bantai dih. Ka na kah? Ha. Kan cit bijéh limbot. Lhée nyang dalam kandongan, aman. Peuet, aman. Man lagée ureuëng jéh nyang geubi uroe nyan lé Allah Taala, 21 boh aneuëk miet sigoe kandong. Nyang beutôi ya bian peugah, berarti droen hana keumajuan sagai. Hana neubaca Quran. Hana neubaca berita. Pat keujadian di India, 21 boh jéh aneuëk miet sigoe meulahirkan. Hana habéh-habéh ithot lima buleuen. Na ya ju-aju. Sabe-sabe mandum pih. Bék neupike treuk bangka 21 boh ubé-bé kacang minyak angén ureuëng. Kon, ubé-bé aneuëk bayi cit. Mandum sehat. Pakon lôt? Memang ka geupeulôt lé Allah. Ka meunan keuheundak Allah. Hana patah tuleueng rueng mai. Gée biasa mumai hana geuteupeue aneuëk miet 21 boh lam kandong. Trok u rumoh sakét baru muphom 21 boh, baru pansan mai. Meunyoe phon-phon geuteupeue, ngeri. Tetapi itu sekedar masalah jak haji umrah uroe nyoe, tanyoe uroe nyoe ka tameulumpoe. Ka hawa teuh geutajak, até Allah Taala ka geutham, dan nyoe bahaya keu geutanyoe. Karena ada doa-doa yang mustajabah di padang Arafah, uroe nyoe hana lé roh geutanyoe ureuëng meudoa. Na doa nyang geuteurimong lé Allah Taala di Raudhah, uroe nyoe hana lé roh geutanyoe ureuëng meudoa. Maka nyoe bala. Saidina Ali neupeugah taulang bak thot, hana treun bala lagée nyang tarasa lé geutanyoe uroe nyoe, keucuali manusia nyang tinggai dalam bumoe sudah peunoh deungon dosa-dosa. Man pakriban cara ngat gadôh bala nyoe? Mudah that. Saidina Ali geujaweueb watée geutanyong lé ureuëng, kiban cara teuma wahai Ali untuk tateubiet bak masalah nyoe? Wala rufi'al bala illa bitaubatin. Hana gadôh bala, han gadôh cobaan, han geucabot musibah lagée keujadian nyang tarasakan lé geutanyoe lé Allah, keucuali geutanyoe uroe nyoe, geutanyoe dari malam nyoe beusikap akan meulakukan taubat nasuha di hadapan Allah. Nyoe han seb ngon peugét acara menyambut tahun baru Islam. Meunyoe sekadar peugét acara barangkasoe até. Menerapkan nilai hijrah dalam kehidupan geutanyoe, ék até, nyoe nyang that dan hék. Man na dali dalam Al-Quran? Na dali dalam Al-Quran teuntang peukara hijrah? Na. Di antara laén Allah Taala neupeugah dalam Al-Quran, "Ya ibadiyalladzina amanu inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun." Ka lheueh geupeutreun ayat nyan lé Allah. "Ya ibadiyalladzina amanu," wahai manusia yang beriman, wahai hamba-hamba yang beriman, "inna ardi wasi'atun," alangkah luasnya bumi yang telah Aku ciptakan. Tidak ada alasan bagi kalian untuk tidak beribadah. Pakon Lôn peugét bumoe luwah, geupeugah lé Allah. "Fa iyyaya fa'budun." Tugaih gata nyang tinggai dalam dunia adalah untuk beribadah. Han hase taibadat bak teumpat nyoe, na teumpat laén teungku nyang mantong bisa meuneurima geutanyoe untuk beribadah. Sebagaimana nyang ka lheueh geurasakan lé Rasulillah jameun, watée Nabi neuteubiet daripada nanggroe Meukah bak teungoh malam untuk geujak peuteunteram jiwa bak geupeutimang agama Allah, ho u Madinah. Na ramé ureuëng jak hijrah bak watée nyan. Dalam sejarah, walaupun khilaf-khilaf perawi, artinya na angka nyang neuhitong dalam sejarah, meunurot neupeugah-peugah lé ureuëng awai, tidak mencapai seribuan orang. 700 droe leubeh bacut nyang teubiet dari Meukah, nyang ka beriman kepada Allah, nyang jak keudeh u Madinah. Padum droe ureuëng jak watée nyan untuk hijrah u Madinah? Sejarah telah mencatat, walaupun beda angka bacut saho, jumlah ureuëng nyang mau mengikuti jejak Rasulillah, jumlah ureuëng inong dan agam trok bak aneuëk miet nyang mengikuti peurintah hijrah adalah 700 droe leubeh bacut, nyan ka abéh geubileueng trok bak aneuëk miet nyang na dalam lingkue ma. Hana ramé, 700. 800 lah takheun. Perjalanan dari Mekah keudeh u Madinah membutuhkan masa yang lumayan lama. Wagoe minggu jak ngon tapak dalam uroe tarek. Peue sabab hijrah? Ha. Meunyoe tatanyong pakon hijrah, dasar kejadian hijrah, pakat hijrah, walaupun hijrah nyoe sudah ada daripada pekerjaan perjalanan nabi-nabi awai, mandum nabi na hijrah. Bék tapike Nabi Muhammad tok nyang hijrah. Dari Nabi Adam phon ka geupeuhijrah lé Allah. Nabi Adam neupinah teumpat lé Allah, dari syeuruga neumé keunoe dunia. Apa alasannya Adam dan Hawa dihadirkan ke dunia? Supaya terciptanya, Allah Taala neupeusabab ngon trok Nabi Adam keunoe, sehingga lahirlah ibadat. Meunyoe ideh dalam syeuruga, hana peurintah sapeue, Teungku. Hana peurintah seumayang, hana peurintah puasa, hana peurintah boh jeukeut, hana aturan sapeue ideh. Nyang na cuman keuseunangan saja-saja. Padahai Allah sigohlom geupeuna donya, kana dalam ileumé Allah keu geutanyoe lawét nyoe ataupun keu geutanyoe umat Nabi Muhammad, Allah telah menerapkan, menetapkan siuroe simalam na seumayang limong watée. Allah Taala ka lheueh geupeuteuntée puasa Ramadhan sibuleuen. Allah Taala ka lheueh neupeuteuntée ureuëng nyang kaya geuyue jak haji, geuyue jak umrah. Allah Taala ka lheueh neubri peurintah ureuëng nyang kaya harta geuyue boh jeukeut. Ideh lam syeuruga hana ata nyan. Peue teuma makna hijrah? Hijrah adalah berpindah dari tempat yang kurang baik kepada arah yang lebih baik, kepada tempat yang lebih gét. Meunyoe tatanyong lé geutanyoe, soe gét syeuruga ngon neuraka? Oh, lagak that syeuruga. Meunyoe lagak that syeuruga, pakon Nabi Adam geupinah lé Allah Taala keunoe donya, sedangkan donya nyoe brok? Na hikmah nyang laén. Peue teuma hikmah? Ngat na geutanyoe. Meunyoe teukeudi hana treun Nabi Adam keunoe dalam syeuruga geumé lé Allah, geutanyoe hana teuh uroe nyoe. Nah, pakon hana mat? Nabi Adam ideh lam syeuruga aju ideh ngon Siti Hawa. Geu biasa aju, kon jeuet cit Nabi Adam geumita keuturonan dalam syeuruga. Hai syaram tuah, ideh lam syeuruga hana mumé. Hana puskesmas ideh, hana dokto kandungan, hana rumoh sikula. Hana mablien ideh. Hanjeuet tamadeueng ideh, hana urang trieng ngon tapeusu'um batée. Bék tatanyong ata-ata hana peureulée. Nabi Adam ka neuhijrah, berarti na bak Nabi Adam phon. Óh lheueh nyan Adam Idris, Nabi Idris juga berhijrah. Ho hijrah Nabi Idris? Dari dunia menuju dalam syurga pada masanya. Uroe nyoe Nabi Idris tinggai bak langét nyang keupeuet. Geupeuhijrah lé Allah dari bumoe, pat bak langét keupeuet geutinggai Nabi Allah Idris. Dalam sejarah, artinya dalam kisah, Nabi nyang tinggai dalam dunia nyoe, artinya makna dunia nyoe gohlom kiamat. Na peuet droe Nabi nyang gohlom wafeuet. Dua di langét, dua di bumoe. Nyan ka lheueh teutuléh dalam kitab-kitab tauhid. Nyang dua droe di langét, nyang gohlom geurasakan keumatian adalah Nabi Idris deungon Nabi Isa. Nyang inoe di dunia, inoe di bumoe, juga dua droe, Nabi Khidir dan Nabi Ilyas. Allah Taala neukeubah ata nyan, bék tapike lé geutanyoe hanya Ashabul Kahfi yang mampu bertahan hidup dengan kehendak Allah ratusan tahun lamanya. Na nyang leubeh treb. Nyan inan deuh teuh syedara meutuwah, beutatem jak beuet. Ma qadara yakunu, wa ma lam yaqdur lam yakun. Dalam ilmiah tauhid, semua itu bisa terjadi karena kehendak Allah. Nyang taneuk peugah Nabi Idris ka lheueh geuhijrah. Dan na lom nyang hijrah. Soe nyang hijrah? Nabi Yusuf berhijrah. Watée muda-muda geuh beurujih, sampoe rhot dalam rumoh keurajeuen. Wah, sampoe rhot gobnyan dalam rumoh, peue nan, Siti Zulaikha. Dan na lom nyang berhijrah, Nabi Musa. Geuhijrah Nabi Musa dari blah noe geulingkeue laôt blah déh. Untuk geupeuseulamat agama Allah Taala cit. Nabi Isa neupeuhijrah lé Allah dari bumoe neukeubah i ho u langét karena sebab dan alasan yang telah mencukupi dalam ilmu Allah. Ujong nyang menjalani perintah hijrah adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man nyang kon nabi na geuhijrah? Na. Soe nyang hijrah nyang kon nabi-nabi? Adalah Ashabul Kahfi. Para manusia pencinta tauhid. Watée Raja Dikyanus diperintahkan rakyat seumah mata uroe, na aneuëk muda nyang geutanomkan keuyakinan lé Allah. Teungoh malam hana soe kalon. Aneuëk ureuëng kaya-kaya, aneuëk ureuëng nyang toe-toe ngon raja. Mereka diberikan keyakinan, keberanian lé Allah, teubiet lam rumoh teungoh malam, tanpa ada musyawarah. Kon lagée geutanyoe na duek rapat ilée, na mupakat, karena hana ngon memang. Tujoh droe aneuëk muda, teungoh malam ceulip buta, geuteubiet dak rot jeuneula, geuplueng dalam rimba Allah untuk geupeuseulamat iman, bék sampai ancu ngon sebab peurintah yang diperintahkan oleh raja yang tidak pernah mengenal Tuhan yang sebenarnya. Kan geupeuteutap lé Allah Taala cerita Ashabul Kahfi dalam Al-Quran. Na teungku hijrah, dan rakyat biasa juga hijrah. Kaum Nabi Musa. Kaum Nabi Musa Bani Israel. Nyang keujeuet bak 10 Muharram, nyoe malam nyoe 1, malam 1 Muharram. Bak 10 Muharram tapuasa. Man bék hi that geutanyoe ngon umat Nabi Musa, geuyue puasa uroe 9, nyang leubeh gét geuyue iringi uroe ke-11. Lhée uroe tanyoe geuyue puasa. Awak Yahudi bak 10 Muharram seurentak ipuasa. Peue alasan awaknyan dipuasa? Mensyukuri nikmat Allah karena indatu jih seulamat bak uroe 10 Muharram geujok lé Allah. Ngon sabab bantuan Allah Taala, mukjizat melalui Nabi Musa, sehingga Bani Israel selamat daripada pembunuhan secara massal yang diperintahkan oleh Fir'aun laknatillah. Geutanyoe umat Nabi Muhammad, beuna cit teungku. Meunyoe taneuk peugah keu 10 Muharram nyoe, le that keujadian-keujadian nyang na bak 10 Muharram. Dan nyan droeneuh kan teupeue, meuhana teupeue neujak beuet neutanyong bak teungku. Ka jeuet. Ci peuduek jaleng. Ngat tapeugah. Jadi, mak, sebagaimana nyang ka neumaklumi, ka lheueh tapeugah tawai, lôn pat nyang lôn jak bak pengajian, na lôn hue jaleng, tapi kon keu aneuk yatim lôn. Kon keu aneuk yatim lôn, kon keu dayah lôn, sapeue-sapeue kon. Tetapi péng nyang tamita malam nyoe untuk pembangunan rumoh yatim piatu, fakir miskin, nyang memang ka takheun payah tapeugét nyang na i bumoe Aceh nyoe. Melalui program BMU WPU Peduli. Hana aséng bagi geutanyoe uroe nyoe BMU nyan. Padum boh ma rumoh nyang ka neugrak ngon BMU, Abiya? Nyang ka na, alhamdulillah, deungon rahmat Allah, ngon tameuripée-ripée baju-baju sapo. Nyoe hijrah cit, ci peugadôh kriet baju-baju sapo. Ha, bék tanyoe peugah hijrah kriet meuta gét. Nyang kon. Ha, jadi bék na ulôn ripée malam nyoe malée ateueh. Ha, meunyoe teukeudi hana rôh neupeuteubiet péng rayeuk, neuwoe nak cok. Tapreh nyoe meulasah. Nyang ka tapeugét leubeh kureueng 86 boh rumoh. Kon lôn jak peugah jai that, tapi ka lheueh rumoh nyan ngon péng seudeukah model nyoe. Dari awai sabe-sabe tiep malam, hana bosan-bosan lôn bak lôn lakée, sabab kon keu lôn pih lôn lakée nyan. Karena nyan juga peurintah Allah. Meunyoe tapeugah na peurintah dalam Al-Quran, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah." Hana göt geutanyoe meusapat lagée nyoe ramé teuh, keucuali barô göt meunyoe na di antara geutanyoe nyang pakat ureuëng untuk meuseudeukah. Malam nyoe lôn nyang pakat, droeneuh nyang jok. Man pahala Abia keu soe? Keu droeneuh. Mai droeneuh Abia, hai lôn na cit na pahala pakat. Soe rayeuk pahala dua teuh? Sadub. Oh, mangat that droeneuh, droeneuh peugah tok pahala sadub ngon kamoe. Meunyoe bék sadub, ék droeneuh keunoe kujok seudeukah ilôn. Dum ban jeuet. Nyan, illa man amara bisadaqah, au ma'rufin, au islahin bainan nas. Na ayat, na peurintah Allah dalam Al-Quran. Uroe nyoe keuluwarga gob nyang gasien. Meunyoe na neujak bak dayah lôn, meunyoe na lewat-lewat u Jeunieb, neuci tamong u dayah Ruhul Mudi. Neuci meureumpok ngon aneuëk miet yatim piatu ataupun ngon aneuëk yatim nyang geutanggong gura-gura hi dayah. Neuci tanyong na rumoh hi awaknyan. Trok u dayah kareuna tan rumoh. Na nyang geujak intat lé ureuëng gampông. Hana soe tulông di gampông. Pakon hana soe tulông? Ka lagée nyan keuheundak Allah. Bék tapeusalah po nyoe, peusalah po jih. Nyan desya cit di antara desya raya yang menyebabkan malapetaka, kita tak sayang kepada fakir miskin, anak yatim yang hidup mereka terlunta-lunta dalam bumoe nyoe. Weueh that Nabi watée geungieng aneuëk yatim deuk-deuk trok. Weueh that Rasulullah watée geukalon aneuëk yatim mirah ôk hana soe boh minyeuk. Kon hana geuboh lé ma, hana ngon geuboh, teungku, bék ilée tapeugah keuneuk bloe minyeuk ôk. Meuminyeuk makan kadang hana i rumoh. Itanyoe nyang hana tarasa. Ilôn ka biasa bacut lôn kalon ata nyan, kon biasa that. Lam masa 6 thon nyoe ka lôn nonton ata-ata thot. Watée takalon aneuëk yatim ban-ban trok u dayah, watée pajoh bu ramé-ramé. Tabi eungkot hai tem pajoh, pajoh bu tok. Nyang ilôn karab tiep uroe lôn kalon. Kon hai ék eungkot, malée ngon eungkot. Hana ijôh pajoh, nyan ka kupeugah haba kra neuci jak lé. Neumé makanan mangat i rumoh droeneuh ci jak intat. Na aneuëk yatim nyang hai tem jép, hai tem pajoh. Na aneuëk yatim euntak ngon uroe nyoe, jih hai pajoh eungkot. Boh manok ilakée. Pakon? Watée pajoh eungkot, meulu'uk-lu'uk ai, karena dari manyak hantom geubi eungkot lé ma ai. Na siat aneuëk miet model nyan i dayah. Sehingga ilôn lôn tuoh peugah karena lôn nonton. Itanyoe na siat aneuëk yatim i gampông. Na tatulông lagée malam nyoe. Nyang keu malam nyoe ku sithon sigoe jih. Ka uroe nyan na siat-siat. Pajan uroe nyan na geutingat teulé. Mang droe aneuëk yatim, ireumpok ma abée ui. Nyoe kon kukheun keu ureuëng droen, kupeugah takue tanyoe. Idroen mak aneuëk yatim, weueh-weueh aneuëk. Meunyoe na Rasulullah mantong lam donya nyoe, meunyoe na geulewat Nabi keunoe Bireuen, u rumoh droen geutamong. Salah saboh rumoh nyang geujak saweue lé Nabi uroe-uroe malam adalah rumoh nyang na aneuëk yatim di dalam. Meunyoe ma aneuëk yatim, geuakai geusayang keu aneuëk yatim. Tapi han geutamong cit, meunyoe brôk akai han geutamong cit. Nabi ka lheueh neupeugah, ureuëng nyang peutimang aneuëk yatim nyan, lagée nyang na dalam hadis Nabi, "Khairul buyut buyutun fihil yatim yukrimuhu, wa su'ul buyut buyutun fihil yatim yasu'uhu." Rumah terindah dalam dunia nyoe, tempat hunian manusia, adalah rumah yang di situ ada anak yatim. Sedangkan orang yang tinggal dalam rumah yang sudah dewasa mau memuliakan anak yatim, itu rumah terindah bak mata Rasulullah. Berarti Nabi meunyoe geujak keu bak rumoh lagak nyan, walaupun tanggai tanyoe rumoh tirek, walaupun tanggai tanyoe rumoh brôk, tapi bak mata Nabi nyan istana. Kenapa? Di situ ada titipan Allah. Puluhan ayat dalam Al-Quran, Allah Ta'ala membicarakan tentang yatim dan fakir miskin. Phét that teungku udeb aneuëk yatim nyan. Nyoe ka trok watée hijrah. Ci tameuripée ramé-ramé geutanyoe. Ci kalon aneuëk yatim nyoe ka béreh rumoh peugolom, meunyoe hana ci peugét. Dan droeneuh mak nyang na aneuëk yatim, bék weueh-weueh aneuëk. Droeneuh adalah ureuëng nyang geupujoe-pujoe lé Rasulullah. Bék neupeudaleh ureuëng nyoe, bék neupeudaleh ureuëng jih. Bék lé tajak peugah, na wali hana ipeutimang, na wali hana ijaga, na pusaka hana item bi. Hana urusan. Biarlah Al-Quran menjawab, dan itu jawaban tegas nyang ka lheueh geukeubah lé Allah. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim." Orang yang tak peduli dengan kesusahan anak yatim, yang geubiarkan anak yatim hidupnya dalam keadaan putus asa, preh beurangkasoe jeuet, roh lông-lông, engkau adalah pengkhianat agama Allah. Reuloh Islam tok gara-gara ureuëng nyan. Peue sabab reuloh? Gara-gara aneuk nyoe hana soe peutimang. Ilong lôn jak keunoe malam nyoe, lôn jak lakée doa bak ureuëng droeneuh. Neumeudoa bak Allah Taala, keu lôn beugeubri lé Allah Taala, ilong hana kulakée péng bak droeneuh. Nyang lôn lakée bak droeneuh, neumeudoa keu lôn siat beugok akai ku. Ya Allah, ya Rabbi, neubi Abiya nyan beugok akai. Mah hana gok akai lagée nyoe Abiya? Hana. Meunyoe gét akai lôn, ubena aneuk miet nyang hana soe tong, nyang hana soe tanggong jaweueb lam donya nyoe ka kupeusapat mandum. Dan nyoe ka lôn peugah-peugah. Nyoe meunyoe le aju-aju trok, ho tajak keuneuk buet, tajok dayah keu awaknyan, tajak tanyoe rumoh awaknyan. Hanya susah teubacut, karena tanyoe manusia biasa. Meunyoe teukeudi brok akai lôn kuyue awoe awaknyan mandum, bahaya cit. Neumeudoa lôn beugok akai lôn, lôn laén hana lôn lakée. Meunan cit masalah nyang tamita malam nyoe, man la yarham la yurham. Lôn mupakat ngon ureuëng droeneuh. Mai gampông kamoe hana neupeugét agoe Abiya. Pat rumoh ngon tapeugét. Tapi syarat neujok péng. Bék bang ka lheueh neupeurumoh rumoh nyan pat Abiya rumoh nyan payah peugét péng hana neujok. Oh, nyan han lheueh rumoh nyan. Mana peugét jih droeneuh? Gohlom maté kupeugét, karena gohlom kuék keu lôn keu bupati. Insya Allah, thon nyoe meuhana meusaoh kuék droe ku. Neungieng keu bah hareuem keu kuék. Mah hana ék meunang Nabi ya, ma aneuk yatim geupiléh droe ku. Nyang ka teuntée. Nyang malée-malée that han, hana meunang na gob-gob. Nyang susah ku meunyoe meunang bagi. Meunyoe teukeudi na ék droe keu bati, peue tan peubuet droe keu Nabi ya. Kupeugah-peugah rumoh ureuëng gasien droe. Asai na rumoh tirih, na rumoh aneuk yatim hana meuho taho, nyang kupeugah ju. Na aneuk yatim nyang hana meupat rumoh, dandang deuh rumoh, woe gantoe peuti kah. Nyoe kama nyoe éh kah, kepala dinas pat duek i luwa. Manjeuet Abi ya meunan, hai mé kalau peuti poh hanjeuet tinggai kuteken-teken tak. Nyan hai patéh kupinah hai. Mangat that teuka jeuet kupeuti, jeuet teken payang galak. Mai drop na bagi. Hana masalah. Idrop ka asai rumoh aneuk yatim, idrop ka keuh hana buku. Hai meunoe, tamong meunjara gara-gara tabela aneuk yatim. Reman lah deh. Nyang gli teuh tamong meunjara gara-gara cu harta aneuk yatim lagée tadeungoe lawét nyoe. Nyoe nyang gli teuh. Nyan ék-ék teuh malée. Kon ureuëng malée ngon kawöm, ngon Saka, minyeuk bimoli. Na mantong Mercy Home. Nyoe Sarimi, peue sabab, peue salah? Gadôh Sarimi mamboh kotak. Nyan malée. Nabi ka lheueh neupeugah, rumoh paleng gét rumoh nyang na aneuk yatim, tapi ureuëng rumoh nyan geupeumulia aneuk yatim, nyan gét that rumoh nyan. Bék weueh-weueh nama hai droeneuh. Rumoh paleng brok rumoh nyang na aneuk yatim, ureuëng po rumoh han geupeumulia aneuk yatim, nyan brok. Yang mengkhianati Islam orang yang tak sayang kepada orang yang sudah yatim. Aneuk yatim nyan teungku uroe nyoe jih yatim beuneuteupeu droeneuh. Yatim lagée nyang ka tanyoe ngieng, uroe nyoe jih yatim nyoe lagée aneuk miet dang-dang tanyoe. Nyang teutuju amplop malée-malée alang bai jok. Aléh hana, karena hana biasa aléh peue. Uroe nyoe jih nyoe yatim, tapi 40 thon treuk jih jeuet keu bupati Bireuen nan teupeu. Pajan Nabi ya? 40 thon keu. Soe peugah bak droeneuh? Hai lôn peugah ya. Ma bagi teupeu droeneuh jeuet keu bupati, hai mia item ék, mia sép suara meunang ju. Kan hana meucéh jih. Nyang jeuet keu bupati nyan, jeuet keu bupati asai sép suara, mia item huköm banyak meunang. Uroe nyoe jih hana meupu si kadau keu jih jeuet keu si gampông. Nyan ka teuntée keu keutua gampông. Meunyoe hana tapeutimang dari uroe nyoe, nyoe awak nyoe reuloh ndre. Pakon reuloh? Karena hana agama, ad-dinu asasun, pondasi dasar adalah agama. Meunyoe geutanyoe tapakat hijrah malam nyoe, maka persiapkan pondasi dasar. Berhijrahlah untuk membuat satu pedoman yang kokoh, yaitu mita ilmu akidah, mita ilmu fiqah, mita ilmu tasawuf, mita ilmu tauhid, nyang meundasar ilée droe teuh tamita nyang ka rayeuk ka aneuk tajok. Peugét ngat gét agama nyoe ukeue. Ureuëng hana sayang keu ureuëng gasien. Ureuëng gasien meunan-meunan ju udeb. Kok weueh teuh takalon. Geujak u dayah, hai lôn kukalon di daerah lôn. Geujak u dayah, Abiya, na breueh Abiya meutuwarée nyang jeuet lôn puwoe rumoh lôn?" "Pakon meunan tanyong, Mak?" "Ilôn di rumoh lôn na aneuk yatim cit, tapi mantong ubeuet. Ka 2 boh uroe lôn mutang breueh hana lôn teupeue tagun lé, dah hana lôn jeuet lakée lé. Nyan breueh nyan Abiya jeuet lôn weuek keu lôn, jeuet neubi keu lôn meutuwarée." Soe po até Teungku nyang han cu. Neujak keuneuk kalon, keuneuk cijak, nyang ilôn nyang kan kuat peuna-peuna ata ku nyang keudroe ku. Nyang lôn keuneuk peugah meunoe lah kehidupan ureuëng gasien. Mai tanyoe droe teugasien, ini adalah satu masalah juga. Tanyoe sabe-sabe gasien han tatem lé meungieng-ngieng kalon, nyan papa udeb teuh. Tameugaséh-gaséh, tameusayang-sayang, tameubagi-bagi putra nyang ka lheueh Allah Taala titipkan. Insya Allah, nanggroe nyoe Teungku akan mulia. Meunyoe tatem peutimang nyang geuyue lé Allah, hana bala Teungku lagée nyoe macam. Lam Quran Allah Taala teuka lheueh neupeuingat, geutanyoe han tatem ingat. Bahkan meunyoe na ureuëng peuingat hana seunang até teuh, tapeusalah ureuëng peuingat, tafitnah galak-galak geutanyoe, supaya gobnyan bék geupeugah haba lé teuntang bijeueng nyan. Peue sabab? Tapeugah malée geutanyoe dan lain sebagainya. Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Siapa yang lari daripada aturan Allah, preh, kupeusah udeb kah susah dalam dunia, geupeugah lé Allah. Nyan kan ancaman dong ku, ancaman Allah. Nampak Al-Quran, wa boh. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Siapa yang membangkang dengan aturan lôn, soe nyang han tem peujak lagée peurintah lôn, pat kalawan lôn, lam donya, i donya kubalah, geupeugah lé Allah. "Fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Tak akan pernah kubiarkan hidup kalian tenang dalam dunia. Karena donya nyoe geupeupinjam bak geutanyoe lé Allah. Harta pinjaman Allah, nyawöng pinjaman Allah, aneuk yatim nyang na dalam dunia pinjaman Allah, ureuëng gasien nyang na dalam dunia pinjaman Allah. Geupeupinjam bak geutanyoe nyang hana gasien. Geupeupinjam lé Allah Taala aneuk yatim bak geutanyoe nyang mantong jeuet tameungieng. Geuyue kalon keuhidupan awaknyan, geuyue cok iktibar, geuyue jalani di ateueh peurintah Allah. Ureuëng han tem seumayang ureuëng lawan Allah. Ureuëng nyang han tem peubuet peurintah Allah Taala lawan Allah. Ureuëng nyang han tem keubah larangan Allah talawan Allah. Ureuëng nyang beuh-beuh umu bak buet nyang hana beufaedah talawan Allah. Padahai tanyoe ka lheueh tameudoa uroe ngon malam, nyoe toe mantong deungon masa nyang lheueh tameudoa. Barô 4 buleuen nunggu. Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, nyoe barô trok Muharram. Barô 3 buleuen, ék tuwoe teudoa nyang taleueng tieb malam, tieb malam seulama Ramadhan. Tabeuet jaroe lheueh seumayang taraweh, "Wa 'anil laghwil mu'ridin." Lam Quran Allah Taala ka lheueh peugah pakon na doa nyan, karena peurintah dalam Al-Quran, permohonan bak Allah, khabar baik nyang dibri lé Allah. "Qad aflahal mu'minun, alladzina hum fi salatihim khashi'un, wa 'anil laghwil mu'ridun." Karena ayat nyan, siapa yang akan masuk syurga adalah manusia yang dalam salatnya dia tidak ingat apa-apa kecuali hanya ingat kepada Allah. Soe nyang tamong dalam syurga secara spontanitas, hana pertanyaan sapeue bak Allah. Trok uroe kiamat geusidang, beres seumayang langsong dalam syurga. Sabab meunyoe hana beres seumayang laén sapeue, dumpeue bermasalah. Oleh nyan ureuëng nyang tamong dalam syurga adalah ureuëng nyang sanggup meninggalkan perkara nyang hana geugalak lé Allah. "Wa 'anil laghwil mu'ridun." Ya Allah, bak buet nyang hana peunteng bék roh lôn ureuëng keureuja, ya Allah. Nyang teuh buet nyang hana peunteng, lagée Nabi peugah, "Min husni islamil mar'i tarku ma la ya'ni." Di antara tanda Islam tanyoe göt ngon hana göt, bék tanilai tanyoe Islam gob. Nilai Islam droe keudroe. Pat göt Islam geutanyoe? Na göt Islam nyang na bak geutanyoe? Göt ngon hana göt na jawaban nunggu. Pat jawaban jih? Antara jawaban nyang geujok lé Nabi, tanda Islam ka mulai göt bak geutanyoe, kita mampu meninggalkan perkara yang tidak berfaedah untuk dunia dan untuk akhirat tanyoe. I donya tan laba, uroe kiamat hana pahala. Nyan buet rugoe wong. Toh contoh, peuhabéh umu dari maghrib sampai suboh bak keudè kupi, peue teuma na faedah? Na taduek rapat inan untuk tapeugöt seumeujid. Peue tameuripée-ripée péng intang nyan untuk taneuk santôn aneuk yatim, tajak bloe breueh aneuk yatim singoh beungoh. Tameujaga taduek bak simpang peuet, taduek bak simpang jalan. Lé geutanyoe hana taéh uroe-uroe malam, peue teuma nyang tapeugah nyan? Rapat peue nyang geutanyoe peugah? Pembicaraan apa saja yang geutanyoe bicarakan? Adakah bak duek geutanyoe nyan na tapeudamé ureuëng paké ataupun paké ureuëng gara-gara taduek geutanyoe? Adakala kon lagée nyan, ngon gara-gara taduek tanyoe putra program nyang geupeurintah lé Allah, nyang gohlom beujalan geutanyoe teungoh tamita solusi. Nyan lagée nyan na hi faedah teungku. Tapi meunyoe duek bak keudè kupi tuha muda, inong agam meusapat, inan bisan ngon meulintée. Hana woe-woe. Putra piasan, itu pue keudroe lé awak duek. Hai tapeugah anggota that-that ka glat. Pue keu imeu'en si, pi pakan meu'en com, pulang bak jih lah. Namphong lom. Sabab hana taduek. Inong agam saban lalée uroe nyoe. Nyan beutanda meunyoe geutanyoe lheueh taraweh, lheueh taseumayang taraweh, sibuleuen taseumayang taraweh, óh lheueh nyan tameudoa tiep malam, uroe nyoe geutanyoe ka lagée soe, lagée jameun. Nyan beutanda doamu tak diterima Allah. Kiban teuntèe lakée syeuruga bak Allah Taala meunyoe hana geubri lom lé Allah. Boh-boh umu dosa rayeuk teungku. Nyoe ka itamong thon barô Islam. Ci ubah ilée siat ngat meuhina dakwah malam nyoe. Beuh meuhi singoh beungoh. Na jamaah suboh ramé meulasa. Seumbahyang jamaah limong watée Abu Udeb. Lakée doa tulak bala bak Allah. Na geupeurintah lé Allah Taala, geupeurintah lé Nabi. Meunyoe nyoe bala, meudoa bak Allah. Beugadôh bala nyoe. Hana pat laén tameungadu teungku. Hana yo corona keu masker. Masker nyan payah pakai, pakon payah pakai masker? Nyan adalah alat untuk menjaga kesehatan. Tapi meunyoe bagi ureuëng nyang lhée siuroe lhée goe pansan, bék neupakai, han sép neupah. Hai hon tajak nyoe ka payah beuna oksigen. Ubat payah, hati-hati pih peureulée. Meunyoe buet nyang paleng aman, masker terbaik ka lheueh geubri lé Allah. Geutanyoe na masker bawaan nyang geujok lé Allah. Ban lahé teuka na masker nyan, watée ka peureulée na keudroe tanyan, nyang teuk bulée idong. Nyoe bék na hi. Bulée idong nyan masker bawaan, ciptaan dari sononya. Ka lheueh geubri lé Allah Taala, nang ka jeuet bulée idong nyan han geubi beuet. Han geubi gunting, meunyoe gohlom jeuet lagée beuralée gajah. Tapi meunyoe ka iteubiet u luwa ka lagée silang nyoe, ka meucuet keunoe ukeue nyoe, oh nyoe koh bék yo gob. Bék meureuh trok keunan pih. Geuyue pakai ata nyan, nyan ata nyan ka lheueh geubi lé Allah Taala. Keupeue geujok ata nyan? Supaya bék langsong itamong kotoran-kotoran, abée-abée bék langsong iduek lam utak, meumasalah utak tareuleuh udeb. Dum iseumayang. Tanyoe ureuëng Islam seubeutôi jih kok aman. Kok brat aman tanyoe ureuëng Islam. Tajalani aturan Allah, tajalani syariat, insya Allah seulamat. Man ka lheueh tajalani keunong cit. Oh, nyan biasa. Allah Taala berkehendak lain, bék kecewa, karena nyan keputusan Allah. Kadang bak ileumèe tasawuf, secara ileumèe fikah, tanyoe ka lheueh tajaga droe. Kon meujaroe tarah engku aki-aki rhah di dadui seumayang. Meunyoe arahan kesehatan, cuci tangan. Ét cuci tangan. Tanyoe ureuëng Islam kon jaroe tok bukon tarhah. Gaki-gaki rhah. Até keuneuk jak éh, geuyue tueng seumayang lé. Pakon, bék ijak corona teungoh malam. Hana tathèe tamong rot teungon, rot rugi jeuneula ilôn. Geuyue tueng seumayang, man lé tatueng seumayang, gada seumayang lam teungon hana tathèe bagi. Geujaga lé malaikat, sabab ka lheueh tatueng bunoe. Tueng seumayang, rhah babah, rhah babah nyan rhah beubiet-biet. Pasoe ié lam babah, bak sunat udhu. Geuyue kumur-kumur, geuyue grok-grok ié lam rukueng. Lheueh cok ié pasoe lam babah, geuyue tangah, geuyue peugah, ngai puta-puta. Óh lheueh nyan bék uet, kon uet corona, ulée. Até taparhah babah, sigoe ngon rhah idong, cok ié geuyue hirup ngon idong. Óh lheueh nyan geuyue hieng. Adak nyang yue ka meunan cit, tutup mulut, tutup hidung. Karena virus nyan rot nan itamong. Pakon hana payah tôp punyueng? Na ék punyueng meutheun aja itamong. Hana pakai masker keunoe bui nyoe sagai. Ha, ka sabab ié peunyakét nyan rot nan ijak. Mai tanyoe nyang ka lheueh tatueng seumayang. Padum treb corona nyan bertahan pada satu tempat berpindah kepada tempat yang lain? 4 jeuem ipeugah. Sedangkan watée tueng seumayang nunggu hana nyang trok 4 jeuem. Gohlom trok 4 jeuem teuka tatueng seumayang lom. Nyan peurintah agama. Kiban sehat Islam? Nyang keujeuet Islam nyoe diakui. Ah, watée dudoe-dudoe jih ka laén lom cerita, ka laén lom cara, ka meunoe ka meudeh. Itanyoe lagée cara Allah, taikuti lagée cara agama, tasesuaikan dengan aturan nyang na bak tabib, karena nyan juga peraturan agama. Insya Allah Taala aman. Man nyang keunong bagi kehendak Allah. Tasaba di ateueh keunong nyan, meuninggai, geubri syahid lé Allah Taala, pun na pura-pura. Nyang keujeuet ureuëng keunong corona meuninggai. Hana masalah, meureumpok pahala syahid bu. Nyoe meureumpok pahala syahid. Nyoe, meunyoe meunan droe keuneuk theun. Mo ya mita jong dua boh ubé. Hana masalah. Meunyoe taneuk theun jeuet. Meunyoe keunong geubri pahala syahid karena ureuëng keunong peunyakét taun, nyan hana ubat, seungsara geutat-that, geusaba, geubri pahala syahid lé Allah. Ma ureuëng hana keunong, igat nyan meuninggai geusit, pakon? Gara-gara susah geuh bak geungieng ureuëng keunong, mandua geubri syahid lé Allah. Nyan ka lheueh na dalam kitab, jeuet tabaca dalam kitab, jeuet takalon cerita-cerita ureuëng awai. Nyang bék itanyoe panik, bék gabuek. Dong seumayang pasoe lam idong, geuyue hi, insya Allah Taala nyan virus nyan iteubiet. Antara Maghrib ngon Isya, hana trok sijeuem, ka tatui seumayang lom. Tabunoe tatui seumayang Maghrib, lheueh seumayang Maghrib, óh lheueh nyan taduek-duek siat tameuratéb ka Isya, tui seumayang lom. Watée taneuk ya, poh 12 malam ka jaga, beudôh seumayang tahajud, tui seumayang lom. Gohlom trok 4 jeuem, itanyoe ka meuteukeu itanyoe jaga, ka tajadi udhu. Suboh tatui seumayang lom, poh 10 beungoh tatui seumayang, taseumayang duha. Antara poh 10, poh 11, poh 12, poh 1 barô 3 jeuem, ka trok watée leuhô, tatui seumayang lom. Poh 1, poh 2, poh 3, poh 4. Poh 1 ka lheueh tatui seumayang, seumayang leuhô. Paih trok 4 jeuem, ka trok poh 4. Tatui seumayang lom ka asa. Poh 4, poh 5, poh 6. Poh 7, ka Maghrib, poh kheun ka Maghrib lom, tatui seumayang lom. Insya Allah Taala aman. Tueng seumayang bék beu-beu. Apalagi tueng seumayang nyang siubat geujok lé Allah. Nyoe tapeugah putra. Kaifiat cara berhijrah dalam tahun baru nyoe. Biasakan. Allah Taala ka lheueh geupeugah lam Quran, hana mé geungieng sagai-sagai lé Nabi, hana mé geu-eu lé Allah, ureuëng nyang beuh-beuh umu hana faedah. Kana lam Quran nyang sering tadeungoe lé nyoe. "Wal asri innal insana lafi khusrin," dari jameun keu jameun manusia memang rugoe mandum, manusia nyang teuh, manusia nyang han tem ibadat, nyan mandum ureuëng rugoe geupeugah lé Allah. Rugoe donya, rugoe akhirat. Hana peue teuhareukat teungku meunyoe hana tem ibadat keu Allah. Allah Taala ka lheueh geupeugah, "Kalau kamu melawan Daku, maka akan Aku balaskan perlawananmu." Nyoe ka geubalah lé Allah. Hana rencana menyerah. Han meunang tanyoe. Siat trok beurita, Abiya si Pulan ka geutinggai geutanyoe. Pajan? That nyoe. Nyan pat telepon, pat dari pat ureuëng telepon, dari Malaysia, dari papa laén, ureuëng-ureuëng nyang na nomor HP, Abiya meunoe keu kamoe biôh. Na Samadiyah keu ureuëng syik kamoe bacut. Hai kamoe nyang hana cara laén, i kamoe dayah ka kamoe meunoe, nyang keunyoe nyang na mampu tanyoe i gampông tameunoe. Pakon ék keunong modern-modern nyan? Karena nyan ka trok keuheundak bak Allah. Maka nyoe tanyoe teumpat tapasrah bak Allah. Nyoe ka trok thon barô hijrah. Meunyoe geuneuk peunah lé Allah Taala, malam nyoe insya Allah Taala gadôh corona nyan. Tapi syarat, niet, lôn ya Allah han lé bak buet salah. Piôh keudeh cara meutuwah bak buet nyang salah, hana payah tatu teuh-teuh salah. Aneuk dara, aneuk muda, ci ubah pola udeb biôh. Pike keu naseb droe keu uroe kiamat. Bék tayok teumike bak gob toh, hai pike keu geutanyoe lé ureuëng laén. Nyang pike keu akhirat droe adalah droe geutanyoe. Tiga treuk lôn ulang, Allah Taala geukheun, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Siapa yang lari daripada aturan Allah, bersiaplah kamu untuk mendapati balasan dari Allah. Peue balasan Allah? "Ma'isyatan dhanka," hidupmu akan Aku buat susah sesusah-susahnya. Nyoe hana trok lom susah. Ka brat susah teuma hana teudeungoe peugah sagai. Ho nyang tajak hanjeuet. Tajak keudeh kon, tajak keudeh kon, taduek inoe kon, taduek ideh kon. Dumpeue bermasalah, nanggroe aman, hana prang, tapi kenyamanan hana tarasakan. Ini adalah bala nyang geujok lé Allah. Ka geucabot keuteunangan dalam até tanyoe lé Allah. Hana lé geupeuteunang jiwa tanyoe lé Allah. Kenapa Allah Taala mencabut? Karena kita sudah tidak lagi mengingat Allah. Allah ka lheueh geupeugah dalam Al-Quran, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Ngon sabab taingat keu Allah, insya Allah até geutanyoe akan teunang. Artinya, jalani perintah Allah. Hijrah teungku, perintah. Adakah mampu geutanyoe berhijrah? Insya Allah mampu. Putra nyang taniet bak hijrah. Hijrah, ngat berhasil geutanyoe berhijrah, tapeuhijrah até lé, dudoe baru tapeuhijrah tuboh. Cuntoh, tanyoe nyang ka-ka u likot sering tinggai seumayang. Cuntoh, tanyoe nyang ka-ka u likot sering dalam keulalaian nyang jeuet keu desya geubri lé Allah. Cuntoh, lé geutanyoe sering that tapeungeut ureuëng laén, nyang peungeut ureuëng laén nyan sabe-sabe meulanya gob, tapi tapeugah nyoe han lé. Cuman lé tapeugah han lé, meuriwang lé lom, ngat bék meuriwang lom kiban cara. Na cara. Sebelum kamu berhijrah, maka hijrahkan dulu hatimu kepada arah yang engkau tuju sekarang. Nyan cara hijrah ngat trok. Lôn baroe jih mak, watée lôn jak beuet nyoe tatuka-tuka peungalaman karena juga na aneuëk geutanyoe nyang na dalam dayah. Tanyoe nyang ka tajok aneuëk u dayah mandum geutanyoe keupingin aneuëk geutanyoe beumalem, beujeuet keu buet, beulagée ureuëng malem jih. Hai tanyoe sering tadeungoe-deungoe lagée ureuëng yum dua. Teungku meudoa sinyak lôn beumalem lagée Abu Mudi. Teungku meudoa sinyak lôn beumalem lagée Abu Kuta. Insya Allah malem. Neumeudoa sinyak lôn beubeureukat beumalem lagée Abu Tu Blang Blah Dih, lagée abu-abu laén. Insya Allah Taala malem. Meunyoe geutanyoe dan aneuëk geutanyoe siap berhijrah lagée cara ureuëng nyan baroe jih. Meunyoe doa tanyoe beukeuramat, beumulia lagée Abu Kuta, lagée Abu Mudi, lagée Walid Nu, lagée Abu Tumin Blang Blah Dih, insya Allah geubri lé Allah Taala meunyoe beutôi useuha. Ék geubri teuma keu aneuëk tanyoe lagée ureuëng nyan, geujok lé Allah. Meunyoe cara nyang na bak geutanyoe dan bak aneuëk tanyoe sama lagée cara ureuëng nyan. Jeumot lagée jeumot ureuëng nyan, teumatéh lagée teumatéh ureuëng nyan, saba lagée saba ureuëng nyan, bak geujak beuet jameun, trok nibak aneuëk geutanyoe. Tapi meunyoe tanyoe hawa teuh aneuëk tanyoe beumalem lagée Abu Kuta, seudangkan jih beu-o lagée beu-o Abu Uroe. Pajan iduek malem. Hai tem, itanyoe hawa teuh aneuëk tanyoe beulagée Abu Tu Blang Blah Dih, ijih. Uroe malai teutap lagée Abu Uroe. Kiban Abu Uroe nyang ka Abu lawét nyoe. Meuleuho hana geutimang. Aneuëk di dayah. Mai hana geujak beuet, ai saboh macam, nyan treb that jeuet. Pakon meukaleueng-kaleueng desya awak nyoe meuikat ngon jih, meubeuban pikeran ni. Ilôn watée lôn jak beuet baroe jih, lôn pribadi droe lôn seundiri, lôn hana teuingat lôn pih lôn meunoe-meunoe. Ilôn lôn jak beuet baroe jih u Kuta Krueng, phon lôn jak beuet jameun u Kuta Krueng, thon 92 lôn jak u Kuta Krueng. Pakon, watée nyan ilôn hana nyang lôn ngieng ulama laén nyang lôn turi ilôn, nyang lôn eu bak peutoe keucuali Abu Kuta. Kareuna na adék mak lôn geubeuet di Kuta Krueng, Abati Kuta Krueng, Abati Tirmidzi. Adék mak geujak beuet keudéh Kuta Krueng, geupuwoe peutoe Abu Kuta, geukeubah i rumoh lôn. Berarti lôn nyang na lôn turi watée manyak-manyak lôn watée nyan nyang keu Abu Kuta. Cerita-cerita dudoe na timbul rasa galak, nyan keunan beudôh jak beuet Kuta Krueng. Nyan teuh jak beuet nyan kiban hai meukat tajak ju. Óh watée dudoe-dudoe jih, ilôn keupingin hawa lôn. Beu-ék lôn duek i dayah, óh lheueh nyan beujeuet taseumeumbeuet ulôn ubé-bé geubri lé Allah. Meunan lah cita-cita geutanyoe. Itu namanya ingin berhijrah. Tabeudôh geutanyoe tacok aneuëk i gampông tajak jok u dayah. Keupeue? Tapeuhijrah jih. Keupeue tujuan? Ngat seulamat. Lagée aulia nyang na dalam Al-Quran. Aulia tujoh geuplueng dari gampông geujak éh dalam guha. Ah, itu apa namanya? Perlarian mereka namanya hijrah. Lagée Nabi tanyoe geuteubiet dari Makkah geujak u Madinah. Itu namanya hijrah. Dalam kata-kata agama, hijrah namanya. Tapi dalam bahasa uroe nyoe, eksodus ataupun mengungsi. Apa yang mereka pertahankan sehingga geutem jak mengungsi keuboh gampông? Geukeubah syedara nyang na i gampông. Mereka ingin hidup tenang untuk memperjuangkan agama Allah. Untuk geupeutheun akidah geuh, nyan ka jeuet geutem beuhijrah. Beudôh geutanyoe uroe nyoe meunyoe sayang keu Islam, cok aneuëk jak jok u dayah, bék na keubah aneuëk na i gampông, ingot lé rumoh saboh-saboh. Pat rimueng ma lam gampông? Ma rimueng ma aneuëk. Yah rimueng kot. Insya Allah, aneuëk nyan jeuet keu buet. Meunyo hana beutôi tajaga. Trok lam dayah teungku payah tapeucrok ureuëng seumayang, pulai rumoh, meusaboh rumoh payah peucrok. Hana soe yue. Nyan aneuk miet dayah hana teutangieng ah. Leubeh-leubeh aneuk miet nyang lôn hadapi lôn uroe nyoe, that gura-gura. Idroe ka gadôh program. Reuncana kuteurimong kupeugöt dayah ngon peurintah gurée kupeudong dayah lagée gob peudong. Reuncana lôn neuk seumeubeuet tateurimong aneuk murit lagée gob teurimong. Óh watée dudoe gata gura-gura trok. Hana soe daftar trok ju gurée. Ituléh ju nan droe paléng galak bak tameh nyan ituléh soe nan ni. Ka keumudian nyan aneuk murit ka kuteurimong ju lé siat kukira ju nyoe boh puna ni aneuk miet rhot langét. Hai nyang hana soe nyang intat. Mana aneuk miet hana soe nyang intat? Nang padum-padum droe, trok keudroe keunan. Lagée ka na ngieng-ngieng lé ureuëng droe, mampu ijak bak droe Nabi ya. Hom ka ijak-jak ju keudroe. Man trok keunan peubuet, iwek-wek keudroe. Taneuk yue tu, taneuk yue ék beuet. Ha, tong peugah. Mana ék beuet, hai ladôm ék ti, ék lé, treun lé. Cok lé Quran ngon ithom lé. Nyan modern-modern ku. Meujan-jan teuk kira-kira ku nyoe putra kai droe, ku nyoe po tugaih kai. Tilung ngieng dayah droe, nyoe ka kon lé program jameun lagoe. Nyoe keu nyoe teugeubalik lé Allah Taala, tanyoe hana tadong. Tapi mau tidak mau tanyoe meusti siap deungon putra nyang geujok lé Allah Taala. Nyang tujuan geutanyoe, aneuk nyoe beuhasi beuhijrah dan mereka beuberhasil. Ék berhasil, ureuëng-ureuëng nyang ka berhasil, benarkan dulu hijrah dalam hatimu, baru engkau tindak lanjuti dengan tubuhmu. Nyan teupeu jak tuboh likot. Ureuëng hijrah nyoe kan, lagée ureuëng reuncana mita peurumoh cit, lagée ureuëng inong mita lakoe. Aneuk dara nyang ka hawa keu lakoe nyan manoe that. Jilbab han thét-thét. Beudak li tiep uroe meugantoe. Pakon ijih teungoh dihijrah. Nyan hana jurông, nyan hana tamong, mandum ureuëng agam meurumpok klakson sigoe. Puwoe hom. Nyan teungoh beuhijrah, nyan that ka tangieng ka jeumot imanoe, nyoe ka na reuncana hijrah. Na seutôt bak icu lé geunteut, hana lé peurét trieng, hana pat bang tu. Meunan cit lé ureuëng agam, até reuncana keuneuk meukawen, nyan dari beu-o jeumot. Deuh ka awai-awai, pakon jeulamé gohlom thét. Meunyoe beureukoh iduek bak keudè kupi, óh watée dudoe ka item angkot barang. Meunyoe ureuëng toe ngon blang ka geutem ya peuet ateueng. Nyan ka jeumot, pakon na reuncana, até ka keupingin. Tapi meunyoe meukleh-meukleh até ngon badan nyoe hanjeuet keubuet. Meunan cit bak peukara tanyoe taneuk hijrah uroe nyoe, nyoe tanyoe sedang berjalan untuk berhijrah yang sebenarnya. Kita telah berhijrah beberapa kali. Nyoe mandum tanyoe ka lheueh tahijrah. Tahijrah phon dalam rahim ma. Geupinah lé Allah Taala dari kieng yah teuh geupeuduek dalam pruet ma teuh. Nyan hijrah na ni. Kita tinggal di alam rahim. Até geukheun alam na kehidupan, teuma hana peureudée trieng. Alam lagée nyoe, Teungku, alam rahim. Alam rahim nyan na kehidupan. Dalam rahim na makanan. Makanan nyang ipajoh lé aneuk miet dalam rahim adalah hasil intisari daripada makanan ayah, makanan ibundanya. Mak geupajoh bu, geupajoh kueh, geujieb ie, diolah jeuet keu darah ngon rahmat Allah Taala, itulah makanan aneuk. Nyan beulaku inan dalam alam nyan. Dudoe geupeuhijrah geutanyoe lé Allah Taala keupada alam dunia. Nyoe ka trok tanyoe u dunia. Nyoe hijrah cit. Nyoe tanyoe teungoh tahijrah. Ho tahijrah? Dari pat tahijrah? Berpindah dari alam rahim kepada alam dunia. Kita sedang berhijrah sekarang. Nyoe tujuan tanyoe keu ho? Kita akan berhijrah semuanya kepada alam barzakh. Siap tak siap, geutanyoe harus trok dalam kuburan. Teulat ngon bagah mandum payah éh dalam lampôh jeurat. Teulat ngon bagah mandum geupeusapat tanyoe lé Allah Taala dalam liang lahat. Persiapkan bekalmu, engkau akan berhijrah pada masa yang akan datang. Kapan? Hanya Allah yang tahu. Tapi berhijrah untuk alam barzakh lebih cepat daripada yang geutanyoe bayangkan. Kenapa? Di depan kita Allah tidak pernah menjanjikan kehidupan, tapi yang sering kita baca dalam Al-Quran, "Kullu nafsin zaikatul maut." Nyang udeb tinggai preh maté. Hana geupeugah lé Allah, nyang udeb tinggai preh, udeb teungoh beungoh. Nyan hana. Ureuëng nyang ka udeb malam nyoe, udeb teungoh beungoh, gohlom teuntée. Kadang tawoe inoe meuninggai teuh. Ka sering tanyoe tangieng. Ureuëng geuwoe jak samadiyah, malam singoh hai samadiyah rumoh nyan. Aléh hana geusamadiyah, aléh leubeh samadiyah. Nyang jeulaih ajal geujok lé Allah. Nyoe nyang taneuk peugah tanyoe keuneuk hijrah. Hijrah ho? Dalam donya akan tahijrah dalam alam barzakh. Apa beukalmu? Taubat beutôi. Desya mandum na, hana manusia nyang hana desya. Allah Taala geupeusan bak geutanyoe, bék sampai keucewa singoh. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté keucuali dalam Islam. Kiban cara beumaté dalam Islam? Bék peubuet desya. Karena dalam doa seumayang manyét, "Allahumma ahyina ala dinil Islam." Ya Allah, neupeuudeb kamoe di ateueh Islam, agama Islam. "Wa amitna alal iman." Neupeumaté kamoe, ya Allah Taala, di ateueh iman. Beumaté ngon kalimat tauhid. Kiban cara beumaté deungon kalimat tauhid? Seulama udeb dalam donya nyoe, bék talawan la ilaha illallah. Bék tajak peugah na Tuhan laén. Bék tateurimong peurintah bak manusia nyang memang peurintah nyan hana sesuai deungon peurintah Allah. Nyan teungku barô maté seulamat iman. Meunyoe gohlom trok keunan neubeuet, neubeuet lom. Aneuk geutanyoe meuurusan deungon geutanyoe, bék neupike ban ka maté geutanyoe habéh urusan. Meunyoe aneuk mantong wét-wét lam donya, ma ngon yah wajéb tanggong jaweueb. Maka hijrahkan anakmu kepada arah yang lebih baik, supaya hijrahmu aman menuju dalam ridha Allah. Na peureulée ma ngon yah beumangat tahijrah lam kubu? Peureulée, mandum tapeugah peureulée. Peuhijrah aneuk beubeutôi. Ilôn cuma tugaih lôn peugah sagai. Nyoe padahai jeuem ka 11.30, janji lôn bunoe 11.30 meutrön. Meunan treun di gobiah buka tuwoe nyan. Han, pane tuwoe. Karena lôn kalon droen reuncana neubeuet reuncana deungoe lôn peugah. Mamiet teuka di hana kamoe patéh, keucewa neuh. Han di. Karena tugas lôn peugah. Dan nyoe kon keudroe lôn peugah, keudroe lôn. Lôn juga akan berhijrah, kon droeneuh mantong hijrah. Dari alam barzakh kita akan berhijrah kepada alam yang selanjutnya, yang dinamakan dengan alam mahsyar. Tempat perkumpulan semua makhluk yang pernah ada dalam dunia, yaitu blang padang mahsyar. Nyoe dua boh nanggroe teuk teungku tanyoe akan tajak, jiôh-jiôh that. Alam kuburan ikeue mata. Alam akhirat ikeue mata. Trok dalam blang padang mahsyar, ka abéh perjalanan geutanyoe, gohlom. Ada hijrah selanjutnya, itulah hijrahmu yang terakhir. Maka silahkan pilih salah satu daripada dua tempat, terserah dirimu mau memilih yang mana. Setelah trok bak uroe kiamat, na alam akhirat, na kehidupan ineuk. Akan ada pertanggungjawaban di alam sana. Peue nyang tapeubuet uroe nyoe, nyan keuh nyan buet geutanyoe uroe kiamat. Peue atra nyang tapeuna uroe nyoe, nyan keuh nyan buet geutanyoe nyang wajéb tatanggong jaweueb bak uroe kiamat. Ijih buet uroe kiamat, buet lam donya geupeulahé balek lé Allah. Selanjutnya Allah Taala akan memerintahkan kita untuk berhijrah, bukan setahun dua tahun. Ribuan tahun lamanya kita melanjutkan perjalanan melintasi titian Siratal Mustaqim, maka siapa yang selamat, tibalah dikau dalam syurga. Dan siapa yang tidak sejahtera perjalanannya, maka dia akan celaka dalam neraka. Keunan tadeungoe ayat nyan tadi. Kullu nafsin za'iqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Itu perjalanan geutanyoe yang terakhir. Setelah datangnya kematian, setelah didapati oleh kematian, kita akan berhijrah kepada alam barzakh. Selamat di dalam alam barzakh nyan. Kiban cara ngat selamat dalam alam barzakh? Dosamu di dunia yang telah engkau lakukan, bertobatlah di hadapan Allah. Malam nyoe teungku malam geuteurimong doa lé Allah. Artinya geutanyoe taubah sikap, bék lé lagée akai jameun nyang hana seumayang ka jeuet seumayang, nyang gohlom, nyang le tinggai seumayang ka jeuet takada, nyang gadoh tameudawa ka jeuet tajak meugét-gét. Bék tajak peutimang paké keudeh dalam kuburan, uroe kiamat hai tapeuglah di hadapan Tuhan. Peue arti geutanyoe tameudawa uroe malam, gadoh tapeusalah ureuëng nyoe, peusalah ureuëng jih, droe geutanyoe hana pernah salah. Geutanyoe nyang na carông peugah salah si gam jih, salah ureuëng jih, salah si nyoe, salah si jih. Geutanyoe hana pernah salah. Kesalahan mereka karena kita juga salah. Salah aneuk karena salah ma ngon yah. Salah aneuk muda lam gampông karena salah ureueng tuha. Ci ureueng tuha bèk salah, aneuk muda nyoe pasti han salah. Tanyoe nyoe teuladan gob. Teuladan cuco teuk. Ngat seulamat bak uroe kiamat. Ngat seulamat uroe maté beuseulamat iman. Beurôh takheun la ilaha illallah, maka hijrahkan dulu pikiranmu kepada alam barzakh. Hai, na peureulèe beuseulamat lam kubu? Peureulèe. Dari malam nyoe bèk lé neukeubah ulèe inoe lam donya. Cok ulèe kubah dalam kuburan. Oh, meuninggai dia. Mangkiban cara tajak hana lé ulèe, tatanom ulèe phôn. Kon. Allah Taala geupeugah, "Fazkur fa inna zikra tanfa'ul lil mu'minin." Ingatlah selalu terhadap kematian, karena kematian itu akan sangat bermanfaat bagi orang yang beriman. Tapi hijrah até lé, Teungku. Até tanyoe bèk lé lam donya, meunyoe peureulèe beuaman dalam kubu, até kubah lam kubu, jak-jak lam donya, pikeran geutanyoe keu kuburan. Meunyoe tanyoe seuréng taingat keu kuburan, nyan hana galak teuh keupada hiasan dunia. Keupeue Teungku rumoh raya that? Nyan lé tapeugah rumoh cukup raya ka teuntèe tareumpok duek. Oh watèe ka lheueh tapeugah rumoh ubé raya ka jeuet takheun tareumpok duek ka teuntèe item teungeut teuh. Dum ureueng lheueh geupeugah rumoh lagak-lagak tapi hana jadèh geuduek. Ramé ureueng geuwoe rumoh barô, malam khanduri woe rumoh barô, na tenda ikeue rumoh. Rupanya biet-biet jadèh geuwoe rumoh barô. Rumoh nyan geukeubah keu gob. Na ureueng meuninggai malam woe rumoh barô. Artinya meuninggai nyoe na nyang taneuk peugah. Maka siapa pun akan meuninggai, muda tuha muda meuninggai. Keubah akal pikeran geutanyoe dalam alam barzakh. Artinya meunyoe tanyoe teuingat keu maté, han lé tapeubuet desya. Ngat berhasil, maka peuduek keudeh ilèe. Ilôn baroe jih di teungoh lôn jak beuet. Hawa lôn that ilôn meureumpok seumeubeuet. Sehingga isah lé pikeran lôn, isah lé nafsu lôn untuk woe gampông. Meukaleueng ngon inti pikeran lôn. Lôn hawa kuseumeubeuet, meunyoe biet kuduek, meunyoe biet kuwoe-woe gampông, han jeuet kusapeue. Mampu, Teungku, lagèe ureueng mampu geupeugöt rumoh raya padahai péng geutan. Ubé raya rumoh geupeugöt, paét bukon keukayaan gobnyan mubacut that, tapi reuncana gobnyan ka na lheueh, Teungku, rumoh nyan. Nyan tanyoe nyang ka tapeugöt-peugöt rumoh kan karena yakin tapeugöt. Sehingga hemat keudroe. Beulanja geutanyoe hana boroh lé. Oh watèe reuncana rumoh tapeulheueh, nyan hemat geutanyoe ka mulai na. Dumpeue, Teungku, dengan hijrah. Artinya benarkan dulu niatmu, pasti engkau akan mendapati apa yang engkau tuju. Lagèe nyoe, Teungku, cara jih. Lagèe ureueng meukat, meunyoe hawa geubrat kaya geupeukriet droe geuh, watèe trok ureueng mita seudeukah, geupeugah hana toke inoe keudè. Mai droe peue urusan inan, hana ilôn pina-pina barang lah. Mang pajan kuriwang lom, watèe trok toke nyan, pajan sa pajan toke kuriwang, lheueh meugreb nyan ka toke keudè. Nyan hana treb kaya keu ureueng nyan, kadang geupeuluweueng lé Allah Taala, geubri keuseumpatan. Tapi nyan buet kon. Buet kon, ladôm ureueng meunan geukira, tapi nyang keubeue buet kon nyan. Tanyoe maté. Meunyoe ka tapinah pikeran dalam alam barzakh, meunyoe tanyoe ka taintat jiwa geutanyoe dalam kuburan, singoh beungoh gét akai teuh beuneupatéh. Nyoe lôn han kutheun azeub kubu. Singoh beungoh jih tataubat. Malam nyoe tataubat. Ék trok tanyoe dalam syeuruga, kita akan berhijrah pada akhir kali. Dan itulah hijrahmu yang abadi. Artinya berpindah daripada alam akhirat menuju kepada alam syurga. Na'udzubillah, bèk geubri alam neuraka lé Allah. Faman zuhziha 'anin nar, soe nyang glah bak neuraka, wa udkhilal jannah, meureumpok tamong dalam syeuruga, faqad faz, kamulah manusia yang paling sukses dunia wal akhirat. Mak ngon yah nyang sukses, mak nyang ék geuintat aneuk dalam syeuruga. Aneuk nyang sukses adalah aneuk nyang ék peuseulamat ma ngon yah daripada apui neuraka. Meuikat-ikat ata nyoe, Teungku, han glah teuh. Karena na dalam Al-Quran. Karena geupeugah lé Allah Taala lam Quran, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qaulan sadida." Hai ma, hai yah, kupeugah bak kah beutingat keu aneuk. Andai kata maté kah ka kubah aneuk, meunyoe aneuk kah hana ituri agama, musibah bagi kah ma ngon yah. Allah ka lheueh geupeuingat, ma ngon yah nyang geukubah aneuk lam donya, aneuk hana ituri agama, dhaifa, mereka lemah dalam bidang agamanya. Takeubah harta keu aneuk, aneuk nyan gadôh jipeubuet putra nyang galak jih, gadôh jipeubuet desya. Hana tabi ileumèe agama keu aneuk, nyan musibah terbesar bagi ma dan yah. Nyang ka jeuet ureueng jameun hana geukeubah harta keu aneuk. Nyang geucok aneuk nyoe geujak keubah ileumèe agama. Watèe aneuk ka rayeuk, ubena harta geupeubloe mandum. Geumita péng untuk geupeubuet aneuk. Óh watèe aneuk ka malém, nyan ubena harta geuwakaf laju. Aneuk pih han jituntut lé, keupeue neupeubloe mandum, yah? Kiban han kupeubloe? Kuwak keubah ka wakaf, keuneuk tamong lam nuraka. Ma awak lôn putra ka pajoh, ka pajoh tukok. Hana roh kah tukang mita. Geupeubloe nunggu. Adakala han geupeubloe, na aneuk agam geupeuet boh, ban peuet ka malém. Na tanoh 4 hektar, geuhôi ban peuet. Nyoe hektar nyoe, saboh hektar nyoe, sampoe trok keudeh, kuwakaf keu kah, keu dayah kah. Nyoe kuwakaf keu dayah kah. Nyoe saboh hektar teuk kuwakaf keu dayah kah. Nyoe saboh hektar teuk kuwakaf keu dayah kah. Ban peuet ih, 4 boh hektar, geuwakaf sihektar sapo. Keupeue geuwakaf? Ngat bèk ipeubloe. Meunyo sayang keu harta wakaf, sabab harta wakaf nyan han jeuet peubloe lé. Nyan ureueng jameun geutanyoe kon meunan, pakon? Cara ka meubalek, nyan ka jeuet balasan Allah Taala juga meubalek. Tamita seunang nyang tarumpok susah, tamita kaya nyang tarumpok papa. Nyoe lagèe keujadian uroe nyoe. Kaya dengan harta, papa jua juga geutanyoe hana tarumpok keumeunangan. Dunia akhirat hana meurumpok. Allah Taala neupeugah, peue neupeugah? Beuyo keu aneuk, meunyo udeb aneuk lam donya, tanyoe ka maté, aneuk tinggai. Nyan aneuk nyan dua macam keujadian, keu geutanyoe ma ngon yah nyang taéh lam kubu. Ék keunong tanyoe ma ngon yah meunyo aneuk hana seumayang, keunong nunggu. Karena Allah ka lheueh geupeugah, "Wal yakhsyal ladzina taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim." Hai ma, hai yah, beuyo keu aneuk, meunyo maté kah tinggai aneuk, aneuk gata hana diibadat, ipeubuet desya. Khafu 'alaihim. Bahaya keudroe keu trok dalam alam barzakh, desya aneuk akan geupeutanggung jaweueb bak ma ngon yah lé Allah. Nyang tanyoe mandum na ma teuh. Idroe na ma, ilôn na ma, idroe na yah, ilôn na yah. Droe tanyoe-tanyoe nyang ka na aneuk, mak ngon ayah nyang ka na aneuk, ureueng inong nyang ka na aneuk, berarti ka ikheun ma. Itanyoe nyang gadôh tapeuingat bak aneuk teuh, hai nyak, nyoe lôn ma keuh. Itanyoe hana taturi ma teuh, nyan han ituri tanyoe lé Allah, han ituri tanyoe lé aneuk teuh. Bèk salah-salah syara meutuah. Falyattaqullah, meunyoe beutôi yo keu Allah, beuyo geutanyoe keu aneuk takeubah hana tabi ileumèe agama. Maka berpikirlah yang jernih, berhijrahlah beubeutôi. Ék trok tanyoe dalam syeuruga, dari uroe nyoe hai ma ngon ayah, hai aneuk meutuah, kubah pikeran dari malam nyoe keudéh lam syeuruga. Lôn kuteubiet lam donya, han kuduek lam nuraka. Kuteubiet lam donya, lôn meusti kutamong dalam syeuruga. Kiban cara tamong dalam syeuruga? Tinggalkanlah semua bentuk dosa. Itulah hijrah terbaik. Man ék mampu, wallahu a'lam. Mohon bak Allah beugeubri keumampuan, ya Allah. Peujiôh droe bak syaitan. Meunyoe peureulèe lé geutanyoe taneuk hijrah beutôi, seutôt langkah Nabi Adam. Nabi Adam nyan nèk geutanyoe, geujak dari syeuruga ka geuwoe dalam syeuruga. Tanyoe cucoe Nabi Adam, kon cucoe Iblih. Teumpat geutanyoe dalam syeuruga lagèe nèk teuh. Bèk neulôb lam nuraka. Nuraka nyan ka ata geutanyoe, ata Iblih. Iblih akan jipuwoe aneuk Nabi Adam, cucoe Nabi Adam dalam syeuruga. Peue pasai geutanyoe taseutôt Iblih, padahai darah geutanyoe darah Nabi Adam. Mangkiban cara taseutôt Nabi Adam? Lagèe cara Nabi Adam lah. Nabi Adam telah berhijrah berulang kali. Akhirnya beliau telah sampai kembali ke syurga. Kiban cara? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Aku wi salah dengan Allah. Lakèe watèe bak Allah Taala beuna keuseumpatan keu geutanyoe untuk taibadat. Meunyoe geutanyoe hana geupeuamphon desya lé Allah, han geubri watèe geutanyoe untuk tamita ileumèe agama ngat jeuet taibadat. Lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, lôn pasti jeuet keu asoe nuraka. Neusayang lôn, ya Allah. Ureueng nyang glah bak tutoe nuraka trok lam syeuruga, nyan sukses. Man ék sukses geutanyoe nyang na malam nyoe, nyoe tanyoe nyang mantong-mantong udép nyoe. Mak lôn, ayah lôn, adék lôn, abang lôn, mandum nyang na inoe malam nyoe. Adakah kita ini akan bisa lepas, bisa selamat daripada titian siratal mustaqim? Terserah hijrahmu bagaimana. Watèe Allah Taala geupeugah bak malaikat, malaikat geuteumanyong, "Ya Allah, adakah aneuk Adam nyang tinggai lam donya nyan mereka akan selamat?" Allah geujaweueb, "Ramé hana seulamat." "Pakon hana seulamat, ya Allah?" "Karena awaknyan han item mat lagèe lôn peugah." "Peue treuk nyang imat lé awaknyan, ya Allah?" "Nyang ipeugah lé Iblih. Iblih nyan musoh lôn, tapi jih teutab musoh. Padahai tanyoe tiep seupôt na tabeuet Yasin. Inna syaitana aduwwum mubin. Wala ta'budu syaitan, innahu lakum aduwwum mubin. Bék ka ibadat keu Iblih, artinya bék ka ikot peurintah Iblih. Ihue keu lam nuraka, ka lheueh geupeugah lé Allah. Geutanyoe hana tapatéh, teutap Iblih syara ma teuh. Laén kon ngu. Meunyoe na ureuëng pakat peubuet desya, ka biasa na ngon peubuet desya, nyan teuh peubuet desya hana pakat geutanyoe beungéh teuh. Pane kawoe kuwoe mupat, peugah na ka bak lôn, bak lôn padahai na judul saboh. Padahai na ka peugah bak lôn, na peue keuneuk peugah bak awak kah, mupah ayeue beurita. Beungéh teuh. Ubah keudeh akai-akai meunan bék lé, ka jeuet keubah. Nyoe ka thon barô. Man pakon hana seulamat awaknyan, ya Allah? Wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur. Siapa yang tertipu dengan permainan dunia, maka manusia itu akan terbenam dalam neraka. Nauzubillah min dzalik. Soe asoe syeuruga? Nyang hana tueng donya, insya Allah geujok syeuruga lé Allah. Nyang dok deungon permainan dunia, insya Allah jeuet keu asoe nuraka. Pilih nyang mana? Oi lôn kupiléh syeuruga. Meunyoe piléh syeuruga, cok ata Nabi peugah, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Jadikan duniamu sebagai modal untuk engkau masuk dalam syurga Allah. Artinya, pakai jatah udeb, titipan Allah, meuawai-awai. Nyawöng geutitip lé Allah, aneuk geutitip lé Allah, lakoe geutitip lé Allah, peurumoh geutitip lé Allah, dumpeue geutitip lé Allah. Yang namanya titipan boleh diambil kapan saja. Orang yang pandai menerima titipan, yang mengerti dengan titipan, maka dia tidak akan menyia-nyiakan kesempatan. Tanyoe na geujok harta lé Allah, cok harta nyoe titip bak Allah. Harta geutitip bak geutanyoe lé Allah, meuawai-awai engko. Peue awai? Meunyoe kon awai maté geutanyoe, awai gadôh harta. Mangat seulamat bagi, cok harta pulang lagi bak Allah. Artinya infak ata nyan keu agama. Pakai ata nyan untuk nilai dan ibadat. Ngat geubri syeuruga lé Allah. Ureuëng nyang lalée ngon donya, beurangkasoe nyang ipeungeut lé donya, jih ipeungeut droe keudroe geupeugah lé Allah. Wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur. Itulah kekuatan syaitan. Iblih cara dipeuhanco Islam geutanyoe, ipeuleumah donya bak geutanyoe. Allah Taala geutawarkan Islam. Han tatueng, ibeudôh Iblih ditawarkan ata jih. Peue teuma ditawar lé Iblih? Donya. Udkhuluha fi silmi kaffah. Benarkan Islammu. Meunyoe gata ka beriman, ci peubeutôi Islam geupeugah lé Allah. Kiban makna peubeutôi Islam? Islam nyang beutôi siuroe simalam na seumayang lima watée. Tanyoe na tapeubuet? Aneuk tanyoe na seumayang? Allah Taala geujak beuet aneuk peurumoh mandum, meusaboh rumoh geujak beuet mita ileumèe fardhu ain, na tajak mandum. Bèk peugah Islam gob, Islam geutanyoe. Peurintah Allah, meunyoe kah meuiman, ci patéh ata lôn peugah. Peue teuma peurintah Droeneuh ya Allah, udkhuluha fi silmi kaffah. Sempurnakan Islammu. Kiban hi Islam nyang sempurna? Ureuëng meunyoe ka sempurna Islam, han geutem ilanya-ilanya lé. Meunyoe tanyoe mantong galak ilanya gob, peungeut gob, nyan Islam tanyoe hana bèrèh lom. Hana peue tapeuhi-peuhi bak Allah, han göt. Nabi geupeugah, "Al-muslimu man salama ikhwanuhu anil lisani wa bil fi'li al izai." Orang muslim yang benar adalah orang yang sanggup menjaga lisannya sehingga tidak menyakiti tetangga-tetangganya. Orang Islam yang benar adalah orang yang bisa menjaga perbuatannya sehingga tidak teraniaya orang lain yang ada di jirannya. Nyan ureuëng Islam nyang beutôi. Tapi meunyoe até tameututoe geutanyoe sakét até gob, até tapeubuet lagée, até tapeubuet buet geutanyoe meuilanya gob, nyan Islam tanyoe teungku, nyan kon Islam Nabi keubah. Islam droe ata ipeungeut-peungeut lé Iblih. Maka berhijrahlah. Peue teuma hijrah? Koh hubungan ngon Iblih. Iblih, lôn hana urusan ngon kah. Ilôn keuurusan ngon Allah. Ikah ka uroh buet droe ku, lôn keuuroh buet droe ku. Lôn kon teuco kah, lôn teuco Nabi Adam. Teumpat lôn hai Iblih kon lam nuraka, lam syeuruga. Pajan teuma sempurna Islam geutanyoe? Allah geupeugah lam Quran, rahsia ka lheueh geujok lé Allah, tapi tanyoe han deuh tadeungoe, klo teuh, tapeuklo-klo droe. Man a'radha an zikri, kamu tidak mau tahu dengan aturan Allah, nyan geukheun peuklo-klo droe. Cara geutanyoe takoh hubungan dengan Iblih, bèk galak keu donya. Pajan sempurna Islam geutanyoe? Berhijrah untuk menyempurnakan Islam kepada arah yang lebih baik. Geutanyoe lahé hana desya, tawoe bak Allah bèk tapuwoe desya. Nyan nyang geuyue useuha, kiban cara tahijrah ngon beutôi. Wala tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Tinggalkan pengaruh syaitan. Malam nyoe geutanyoe ék takoh hubungan dengan Iblih. Malam nyoe teungku meutuwah, merdeka geutanyoe daripada kehancuran dunia dan akhirat. Malam nyoe ék takoh hubungan deungon Iblih, malam nyoe sempurna Islam geutanyoe. Kiban cara teuma takoh hubungan deungon Iblih? Jangan merindukan dunia. Saboh sagai kata kunci. Kiban cara koh hubungan ngon Iblih? Na cara. Peue cara? Bék bulo keu donya, seb ma Iblih hana galak keu geutanyoe. Brôk akai geutanyoe kan gara-gara hawa keu donya. Tatem ilanya syara ma teuh kan gara-gara ngat le meurumpok pusaka. Tatem ilanya syara geutanyoe, tatem peungeut gob, peungeut nyoe, peungeut jih, kan ngat le hak donya keu geutanyoe. Nyan ata Iblih yue. Meunyoe tanyoe hana gawak, hana hawa teuh keu donya, urusan geutanyoe meurusan ngon Iblih. Ureuëng seutôt donya, ureuëng seutôt langkah Iblih. Karena Iblih hana jitueng peulalée laén geutanyoe, tok ngon donya. Pakon ureuëng geutem peubuet nyoe, geutem peubuet jih? Pakon geutem peubloe sabée, geutem ipée, geupeungeut ureuëng rata sagoe? Karena hawa keu donya. Andai kata hana hawa geuh katanya, hana peubuet, oh, hana geubuet. Maka berlindunglah bak Allah. Hijrah kita yang sebenarnya, kita ingin pulang dari sini menuju alam yang paling jauh, yang dinamakan dengan syurga. Insya Allah, trok tanyoe dalam syurga, meunyoe udeb tanyoe dalam dunia nyoe, geutanyoe ka taingat keudeh keu syurga. Na meutuléh dalam kitab Ihya Ulumuddin, nyoe ka peunutôp. Nyoe na pakat lé ureuëng lam syurga? Ka meunyoe pakat kupeugah, wéh udreung, nyang hana pakat, hana tapeugah lé. Na pakat? Meunyoe pakat, Imam Ghazali na ureuëng teumanyong bak Imam Ghazali uroe jih. Wahai Imam Al-Ghazali, bagaimana caranya kita untuk lebih cepat menuju dalam syurga? Geujaweueb lé Imam Ghazali, sebenarnya kamu tidak perlu jauh-jauh menuju dalam syurga. Syurga itu ada di mana-mana. Maksud droen pakiban, syurga itu ada padamu. Sekarang dia ada padamu. Di mana syurga itu? Ada padamu dan sangat dekat, kamu tidak pernah merasakan itu. Hana muphom kamoe. Kiban cara ilée tamong dalam syurga? Hai, ureuëng nyang na lam donya seubeutôi jih ka geutamong dalam syurga. Na peureulée tamong dalam syurga padahai geutanyoe mantong na lam donya, geutanyong lé Imam Ghazali? Peureulée. Meunyoe gata peureulée tamong dalam syurga padahai gata mantong na dalam dunia, maka butakan matamu, butakan hatimu daripada permainan hiasan duniawi. Masuklah kamu dalam kategori ma'rifatullah. Kenallah Allah dengan aturannya, kenallah Allah dengan perintahnya, kenallah Allah dengan larangannya, amalkan apa yang diperintahkan oleh nabinya. Insya Allah, sebelum kamu sampai pada detik-detik kematian, engkau sudah berada dalam syurga. Geukheun dalam Al-Quran, bék sang-sang Imam Ghazali geupeuna-peuna haba. Peue na ayat? Na. Kiban ayat jih? Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Sesungguhnya para aulia-aulia Allah, mereka tidak pernah sedikit pun merasakan kesusahan, kegundahan, malapetaka yang ada dalam dunia. Kenapa? Karena mereka begitu bahagia tinggal di sini, karena mereka tidak pernah mengerti apa yang dimaksud dengan kekayaan dunia. Ka trok ureuëng lam syeuruga deh. Meunyoe hana susah geutanyoe meuhi donya nyoe phét peugét, kan bak gara-gara peuthép ata hana. Geutanyoe galak that ata hana sitan, kiban hawa teuh. Meunyoe geutanyoe galak dalam donya nyoe, kita ingin mendapati kebahagiaan dalam dunia, bodoh. Orang yang ingin mencari kemewahan dalam dunia, maka kamu sedang mencari sesuatu yang belum diciptakan oleh Allah. Kiban cara tajak peuna Allah Taala geupeugah ata nyan hana. Tajak mita seunang biet-biet lam donya, sampai ngon maté ma-ma teuh hana lam ata nyan ngu. Pakon? Memang hana geupeuna lé Allah. Udeb lam donya beulagée dalam syeuruga hana barang, keucuali tanyoe hana tanggab donya nyoe na, nyan langsong tanyoe na lam syeuruga. Kiban hi lam syeuruga? Seunang, bahagia, walaupun penderitaan setiap hari, setiap saat selalu mendera kehidupan tanyoe. Tanyoe tetap bahagia. Kiban cara ngon bahagia? Terapkan dalam udeb geutanyoe peuet boh sebab bak tamita bahagia nyang ka lheueh geujanji lé Allah. Senang itu ada pada syukur. Senang itu ada pada sabar. Senang itu ada pada tawakal. Senang itu ada pada ridha. Maka mengertilah empat ini masalah, insya Allah engkau sangat mudah menuju dalam syurga. Wallahu a'lam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ghfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunina waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunina waj'alna lil muttaqina imama. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma farij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir dzunuba li jami'i ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alna muqimas shalah wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Rabbighfir lana wa liwalidina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat yauma yaqumul hisab. Allahumma asturna bi sitrikal jamil fid dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya Ghani ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnina bi halalika an haramika bi ta'atika bi fadlika man siwaka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna minat tawwabin waj'alna minal mutatahhirin waj'alna min ibadikas shalihin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas sami'un alim wa tub alaina ya Allah taubatan nasuha innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ksyif anna minal bala wal waba wal fahsya wal munkar wal baghi. Allahumma ksyif anna minal bala wal waba wal fahsya wal munkar wal baghi. Allahumma ksyif anna minal bala wal waba wal fahsya minal munkar wal baghi. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin wa ahlikil kafarata wal musyrikin. Ya Jabbar ya Qahhar ya Zal Batsy Syadid. Khudh haqqana wa haqqal muslimin mimman zalamana wal muslimin wa ta'adda alaina wa alal muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas sami'un alim wa tub alaina ya Allah taubatan nasuha innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Pesan yang terakhir, watée seumayang jamaah, mak dan ayah, bék neutinggalkan neubaca kunut nazilah. Seumayang Maghrib, seumayang Isya, adak sidroe taleueng kunut di rumoh. Putra kunut nazilah, kunut meumohon bak Allah beugeupeujiôh musibah malapetaka nyang tarasa lé geutanyoe. Bala uroe nyoe ka meucakup keumiskinan, keususahan, keulaparan, nyang paleng meunyakitkan, peunyakét nyang beukeupanjangan, gohlom na titik terang pat tamita ubat ngon aman. Susah paleng brat, sakét nyang hana ubat. Sakét nyang hana ubat, nyan keuh sakét susah nyang uroe nyoe gohlom geupeuglah lé Allah. Nyoe musibah lawét nyoe, nyoe peunyakét susah keuh. Modern nyan peunyakét cit. Maka bék neutinggalkan seumayang jamaah, neubaca kunut nazilah. Kiban lé kunut nazilah nyan biya, lagée kunut biasa. Cuman di antara doa kunut na tagom jaroe, artinya tabaca doa tulak bala. Lheueh seumayang, neupeuleueh doa-doa lagée nyang ka lheueh tameurunoe lé geutanyoe. Barangkapeue jeuet doa, asai beu arti jih tamohon peulindungan bak Allah. Lagée contoh nyang biasa geukheun-kheun lé nek-nek tanyoe. Ya Rabbana, ya Rabbana, salimna minal bala, minat ta'uni wa ghairihi, min kulli amrin musykila. Nyan doa tulak bala. Minat ta'uni wa ghairihi. Ya Allah, neupeujiôh, ya Allah. Ya Rabbana, ya Rabbana. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neutulông kamoe, ya Allah. Neupeujiôh kamoe, salimna, neujaga kamoe, neupeuseulamat kamoe daripada bala taun dan bala-bala laén. Min kulli amrin musykilah, dan neupeusejahtera kamoe, ya Allah, daripada peukara nyang memang peukara nyan han trok bak akal pikeran kamoe. Nyoe bala nyoe angku han trok lé bak ulée, dah han trok han miké lé kiban cara ngon gadôh. Oh, tayue peugadôh bak Allah. Tapi taubat beutôi. Bék lé tameupake sabe keudroe-droe, bék lé tameudawa sabe keudroe-droe. Aneuk muda ngon ureuëng tuha beukompak bak taibadat, beuet lam gampông beu-udeb. Lagée malam nyoe ramé neuneujak, meunan lah beuramé beuet di meunasah. Ha, tajak nyan yak beuet nyan taubat geutanyoe keupada Allah. Aneuk-aneuk tanyoe bék na wét-wét lam gampông nyang hana iéleumé agama, nyan bala geujok lé Allah. Bala pasti geubi meunyo tanyoe seulalu dalam dosa. Bék lé na pake lakoe ngon binoe lam rumoh tangga. Bék lé na dawa aneuk ngon peurumoh, óh watée geutanyoe mantong tinggai dalam dunia. Beutaingat keu ureuëng chik geutanyoe nyang ka maté geuwoe bak Allah. Kiban cara? Ngon cara tameudoa, dengan cara beribadat. Itu adalah bukti syukur geutanyoe kepada Allah. Semoga kita paham dengan langkah kita selanjutnya. Tateubiet inoe teungku, geutanyoe hana reuncana woe dalam neuraka. Mandum tanyoe hawa woe dalam syeuruga. Maka dari malam nyoe, tentukan pilihanmu dengan cara hijrah yang benar. Nabi ka lheueh geuhijrah ngon sabab susah that di nanggroe Makkah hanjeuet keu ibadat. Treun peurintah Allah, "Hai Muhammad, meunyo hase ka ibadat lam donya Makkah, meunyo hase ka ibadat di bumoe Makkah, na Madinah ipat nanggroe nyang ka lheueh kubah, keudeh jak untuk jak ibadat." Kareuna hanjeuet lé geuibadat dalam gampông, geuyue mita teumpat laén lé Allah. Nyan meunan dalam seujarah dan meunan kheueh ureuëng-ureuëng hijrah bak masa ilée. Meunyoe ureuëng nyan ka lheueh seulamat ngon cara geuhijrah, peue pasai geutanyoe hanjeuet tahijrah uroe nyoe? Maka salinglah mengajak. Bék beungéh-beungéh watée na ureuëng peuingat. Bék beungéh-beungéh tanyoe watée na ureuëng pakat bak buet göt. Bahkan beuridha até geutanyoe. Tajak tajak peugah, "Hai, até neujak peubuet keubaikan neupakat lôn." Nyan teungku ka tapeuhijrah lisan untuk arah nyang leubeh baik. Jumlah infak nyang ka na malam nyoe, nyang ka na ilée siat, tapi nyoe na ureuëng tamah. Nyang ka na 895.500 rupiah. Na 500 na nyoe. Po péng tithan. Tanak mian. Tanyong banyak 500 lah. Ha, semoga nyoe na ureuëng tamah. Man ho neumé péng nyan, Nabi, ya? Donasi nyang teungoh tabuka, rumoh di Bayu saboh, rumoh aneuk yatim nyang di Meunumpang bak teumpat gob. Na nek ka tuha, mak ka rab, seupôt mata, sakét ka meuthon-thon, aneuk yatim nyoe ét-ét ngon tanoh lhée boh. Peuet boh. Nyang paleng cut nyan ubé-bé meu'en abée nyan. Aneuk barangkapo pinjam contoh siat. Man ubé-bé nan aneuk yatim hana meupat rumoh teungku kiban taneuk peugöt. Barangkasoe teungku meuyuet-nyuet até teuh. Beuklam na ureuëng teulipon lôn, bunoe uroe na ureuëng teulipon lom, na aneuk yatim iéh lam brôk, dua boh aneuk yatim, saboh lam lingkue, saboh bak jaroe ma. Geujak piléh karton untuk teumpat éh, geumita makanan. Geumita makanan, makanan gob beuh ataupun gaséh sayang gob. Pat Abiya nyan? I Lhokseumawe. Man kiban cara tapike keu ureuëng aneuk yatim nyan, ngon mak jih nyang yatim nyang geumita péng bak brôh nyan, geumita makanan bak brôh nyan. Ka lôn peugah bak ureuëng nyoe nyang ka geuteulipon lôn, lôn han trok lôn jak malam nyoe kareuna na acara lôn seumeubeuet di Bireuen. Insya Allah, meunyoe na watée lôn jak bak watée laén, jak cok ilée mak jih, jak cok aneuk miet nyan ci peuaman lé siat beumeuhi ureuëng bacut. Ci mita teumpat éh nyang aman. Meunyoe teukeudi hana rumoh sewa nyang jeuet neupeuéh, peuéh bak hotel. Takirém péng ngon treuk, neubayeue yuem hotel nyan. Insya Allah hana cok péng piléh hotel nyan. Ngat na teumpat nyang aman bagi jih. Jih nyan umat Nabi Muhammad. Jih aneuk yatim, na peurasaan, tapi hana jiteungoh peugah. Gobnyan ureuëng gasien, hana pat geulakée tulông. Hana syara geukadang, nyang tem putôh droe gobnyan. Tanyoe nyoe sugak saudara gobnyan, tanyoe sama-sama Islam. Alhamdulillah, ureuëng nyoe ka geubeurangkat, ka lheueh geuteulipon lôn dan ka meureumpok, dan nyoe ka geupeuaman ilée silapeh. Le teungku model-model nyan nyang payah tatangani uroe nyoe. Meunyoe hana, beungéh geuh Allah Taala keu geutanyoe, kareuna tanyoe sama-sama beriman. Tapi bèk na peusalah ureueng nyoe, peusalah ureueng jih. Nyoe kupeugah bak droen kon kuyue pép-pép, kon kuyue teumeunak. Meunyo ka hebat that droen cit peusapat péng nyang peugöt that rumoh nyan. Bèk 'oh watèe tutong rumoh tanyoe pép-pép keu gob, watèe hana rumoh gob, tanyoe taiem droe teuh. Hanjeuet teungku lagèe nyan, nyan kon keadilan namanya. Itu adalah kezaliman. Nyoe nyang teungoh tapeusapat péng, nyoe péng droen dua macam. Meunyoe kon lôn weuek dua, lôn jok keu rumoh aneuk yatim nyang ka takheun peugöt ipat di Bayu, saboh treuk tajok keu rumoh ureueng gasien, ipat di Lampahan Takengon. Nyan pih gobnyan geuéh yub bak kupi gob. Aneuk cukup céb-céb, 'oh watèe ujeuen, han geutuho muplueng pih. Lam plastik geuéh. Neuci bayang meunyoe keuluwarga droen lagèe nyan keujadian. Pasti geutanyoe weueh teuh. Tapi até nyoe ka batat that, karena dosa teuh le that. Péng saboh macam cukup le sajan teuh. Péng simpan pinjam geutanyoe han glah-glah lé. Ureueng le pajoh péng riba, teutap gobnyan hana rasa peucaya deungon udép ureueng laén. Nyoe ka bahaya udép tanyoe, dosa tanyoe. Maka nyoe lôn peugah, lôn mupakat. Andai kata meuninggai droeneuh mak, meuninggai droeneuh bak. Andai kata mak meutuwah meuninggai tanyoe malam nyoe, tanyoe na aneuk yatim ubit, ubé sinyak weng-weng tangieng nyan beutôi, lakèe meu'ah. Ha, hai jih ilèe nyang kana contoh. Ha? Ha, bèk susah-susah, tapi sabe-sabe ateueh aneuk, kupeugah peuleumah aneuk droe kumaté, abu ho kujan. Hana kuajai nyan na bak Allah. Nyang lôn keuneuk peugah, aneuk miet nyoe hana peue-peue. Meunyoe sosial dalam Islam nyoe ék tapeuudép lom, aneuk geutanyoe yatim, aneuk geutanyoe mutui, maté ma maté yah malam nyoe, aneuk yatim dalam nanggroe nyoe, meunyoe udép sosial bersama, hidupnya akan tetap terlindungi. Nyoe nyang teungoh tapeuudép lom. Bèk na aneuk yatim nyang hana soe tulông, bèk na ureueng gasien geuklik geuranggong hana soe bela. Ilôn nyoe teungoh lôn peugah-peugah sabe. Lôn peugah barangkapeue lôn seumeubeuet barangkapat nyang ata nyoe han tuwoe lôn keu lôn peugah. Pakon? Tidak akan pernah hidup dalam dunia ini tenang kalau mereka terus menderita. Air mata mereka adalah malapetaka bagi geutanyoe nyang gohlom tarasa. Bèk bahaya, bèk tapeubahaya udép nyoe. Tapi ureueng gasien ngon aneuk yatim, meunyoe sosial udép nyoe that nyoe lagèe nyoe meuteue. Nyoe dit péng nyoe 800 ribèe, meunyoe sidroe teuh kadang hana péng, tapi bacut-bacut sapo ka na si 800. Nyoe siat treuk lôn kok yakin na ureueng tamah siat treuk leubeh meu-2 juta pih na péng siat treuk. Pasti na, Allah Taala Maha Kaya akan geukirém ureueng nyang dermawan karena geutanyoe beutingat aneuk tanyoe gohlom teuntèe bahagia. Oh, hana peue-peue lé aneuk lôn biya. Ilôn ka lheueh geupeugah rumoh beutôi lakoe ku tutong malam nyoe hon ya. Kumeudoa keudeh. Iya nyoe ka. Pun na meudoa ngon rumoh lôn tutong hai kriet meuko brok wiron. Ureueng kriet droe kok hana galak, ka sabe-sabe kupeugah lôn kujak keunoe ku minta syara. Tapi han kumeusyara sampai ngon maté ku ngon ureueng kriet. Ureueng kriet nyoe ilôn han kumeusyara pakon meukarat ku uroe kiamat singoh. Gobnyan meukarat, lôn meukarat. Lôn jak mita saudara, saudara nyang sebahasa dan serasa. Nyoe nyang teungoh lôn mita uroe nyoe. Soe-soe nyang tem? Hana paksa-paksa, meunyoe tem silakan. Kiban cara meusyara, ikut berbagi bersama. Aneuk yatim nyang na lam gampông tapeuduli. Hana jak beuet, hana karena hana péng, tajok bak teumpat nyang geuteurimong, nyang mampu untuk geujaga jih. Kon mandum ureueng mampu teungku, karena keukuatan teubatas geubri lé Allah. Oh, sinyak nyoe yatim-yatim nyang ka rayeuk bacut treuk nak jok keu lôn, lôn tueng cit. Meunyoe neubri keu lôn, lôn tueng. Mang kiban cara tueng biya? Nyoe dari malam nyoe ka kupeugah pengumuman. Lôn teurimong aneuk yatim ataupun aneuk miet nyang memang lôn akui jih nyan payah lôn tueng. Nyan hana musyawarah ngon ureueng, ku ilôn kumusyawarah sidroe ku. Nyan lé kudeungoe haba ureueng, hana teuka kupeutih, sabab ladôm geupeungeut. Ka rab malem teungoh tadeungoe haba ureueng. Aneuk yatim pasti lôn tueng, tapi syarat jih beuiteken surat ikeue lôn, di ateueh matrai, geuteken, iteken lé jih, kuteken ilôn, iteken lé keuluwarga, iteken lé dewan guru lôn. Mereka harus siap mondok selama 7 tahun. Nyoe mulai malam nyoe peraturan nyan ka lôn peubeurlaku. Surat teungoh lôn yue keutik. Ubena aneuk yatim nyang ka trok u dayah, dalam dua uroe nyoe lôn yue hôi keuluwarga mandum nyang mantong na keuluwarga, wajéb trok u dayah untuk jak teken surat nyoe. Meunyoe hana, dayah lôn pusoe, lôn teurimong aneuk miet nyang tem teurimong peraturan nyoe. Pakon? Bèk rugoe. Bèk hék ku ilôn cula calo, kujak mita péng, kujak bloe kaso, kujak bloe bantai, kujak bloe bajèe keu jih, hanjan dua lhèe buleuen ka ikubah tông keu lôn. Aku teumé kulhôi. Bingkeng teudeungoe, hai sapeue keudroe dah teumpok seumike, seumike, seumike keu jih. Gadôh malée lôn bak lôn meulakée bak ureuëng, kon keudroe lôn keu awaknyan. Igob méuh-méuh bak jaroe isuet. Ijak bloe kitab awaknyan. Lheueh tabloe kitab, 3 buleuen ibeuet kitab barô ka ibeudôh iwoe u gampông. Kitab-kitab wakaf ipeuplueng, mangkan pancuri kitab nyan. Nyoe han kutem lé lôn meunan-meunan. Nyoe nyang peugah-peugah. Aléh finalis malam nyoe na geudeungoe lé ureuëng ramé-ramé. Ada ureuëng kirém-kirém péng u dayah pih geudeungoe malam nyoe. Dan ureuëng nyoe ka lôn telepon, setuju geuh lagée nyan. Geuneuk arahkan barokon han geujeuet. Sabab kadang-kadang ilôn bék meunan. Ilôn barokon keuneuk peugah han kujeuet, sang-sang brat that kong peuraturan. Khusus aneuëk miet nyang lôn tampung i dayah lôn, nyang kon yatim, nyoe sama dengan berlaku peraturan dayah. Maksud aneuëk miet na ma na ayah, malam nyoe ijak, singoh beungoh iwoe, ka woe aju na ma keu ika. Na ayah keu na ureuëng jaga keu nyan hana that kuat karat ilôn, karu ngabu indri. Tapi meunyoe aneuëk yatim ataupun aneuëk miet nyang ka lôn kheun eu lôn tueng, nyoe wajéb tinggai sajan lôn 7 thon. Meunyoe iteubiet hana ilakée idin, kukirém peulisi u rumoh, man saboh rumoh ikudroe. Nyan na teubeubata surat. Nyoe lôn undang ureuëng teumandum ngat bék salah, nyang tujuan beubeurhasil. Man meunyoe na tinggai dayah 7 thon, insya Allah nyan ka aman. Iwoe inan ka 7 thon tinggai dayah, hana kitab tabloe, hana péng tamita ramé-ramé. Nyang peunteng jih beulagée aneuëk gob, bék ibeuet 2 lhée buleuen ibeudôh iplueng. Rugoe ureuëng dum na iteupeue jih. Óh lheueh nyan nyoe lôn peugah, na ureuëng geujak u dayah, nyoe ka trok watée hai pun na, nyoe roh na keuseumpatan lôn peugah. Na ureuëng geujok aneuëk yatim u dayah, geuyue peugét surat aktif belajar bak lôn. Ka lôn peugét, ka lôn teken. Iteubiet péng aneuëk yatim, geucok péng nyan lé ureuëng, lé keuluwarga, han geujok keu jih. Nyan desya nyan. Meunyoe bak péng tamong, neucok keudroe neuh. Óh watée péng teubiet, nak jok keu lôn. Até po, bék brok that akai droeneuh. Meupalet neuh treuk bék na pajoh hareuta aneuk yatim ah. Jak klik lam u dayah. Abiya neuteuken siat, na péng aneuk yatim bacut na ibi péng sijuta teungoh. Hai jeuet keudroe. Nyan lheueh kuteuken, jak peugah buku-buku rekening. Óh watée teubiet péng ka hana neupeugah sapeue lé bak lôn. Kok hana pernah peugah bak ureueng droe. Memang meudroe paléh. Meunyoe teukeudi droen peureulée péng, neulapor bak lôn. Abiya nyoe hana kujok péng nyoe keu aneuk lôn beuh. Hana lôn bi keu jih kareuna lôn bayeue utang di gampông awai. Utang lôn utang keu jih. Ah, cok aju. Kon kuat lakée péng keu lôn, neucok péng nyan, neujok bak dapur umum, ngat jeuet membantu-bantu bacut-bacut sapo. Nyang paleng inti nyang lôn keuneuk peugah, mulai daripada malam nyoe, lôn teurimong aneuk yatim syarat jih tinggai sajan lôn 7 thon. Meunyoe iplueng, kuseutôt. Seulama mantong ateueh tanoh iplueng gohlom iék u langét, kuteumeung. Insya Allah. Peue ma aneuk manyak nyan, meu Henry nyang itupat musom, kutupat hingga tai musom. Karena Henry nyang dari Takengon nyan nyang meugah ureueng nyan. Ha, uyuek-uyuek tông ilôn, kupinah tông kucok jih. Wei nyang musom geutanyoe, dalam poh geutanyoe. Nyang peureulée teungku beugöt. Meunyoe tameutem-tem bacut-bacut sapo, insya Allah selesai. Sabab meunyoe teukeudi hana trok 7 thon rugoe ndre. Ureueng kirém péng rugoe, ilôn rugoe, mandum rugoe. Nyoe ngat bék rugoe bandum. Meunyoe ka meuninggai bagi, hana peue-peue. Keucuali eunteuk meunoe, jih yatim, jih nyang paleng rayeuk. Tiba-tiba mak ka brat sakét ataupun mak hana mampu lé geujaga adoe, ijak lakée idin bak lôn, abiya neupeuidin lôn kuwoe u gampông. Mak lôn hase lé geujaga adék lôn, nyan lôn peuidin. Kareuna hana soe urôh adék. Tapi bék mita-mita alasan. Nyoe lôn peugah bak droeneuh, kadang-kadang na ureueng nyang keuneuk jak jok aneuk yatim, meunoe peuraturan neupeugah siat. Meunyoe hana siap geuteken surat nyoe, nyan kan teken pura-pura. Ateueh notaris teken. Nyan meunyoe ka siap geupeugah surat, lôn jak mé bak notaris. Ngat bék masalah ngon nanggroe, bék lôn kuat paksa ureueng. Hai kupaksa ureueng untuk jak beuet, ka hana that. Artinya bék maén-maén lah. Ha, bék jak jak maén, jak mangat musom siat. Na aneuk nyan aneuk yatim, mai lam rantau. 2 buleuen tinggai dayah, dudoe geuwoe mai gak cok pulang. Nyan kutiek mai lam kulah. Nyan hana bayeue breuh lôn ilée. Jeuet cok peue, bayeue ata kamoe. Ata nyang kamoe jok keu awak nyoe bayeue. Sabab nyang tujuan kan meunan. Óh watée hana soe jaga, geujak keubah bak kamoe. Lôn nyoe kon teumpat peunitipan aneuk. Bumphok. Meukeubun nak peugah bak kamoe, Abiya, bèk rôh ureueng droeneuh. Bèk na mita-mita paki ngon lôn, insya Allah siap, barangkajan tatem paki. Ha, artinya paki perasaan. Ha, nyoe ata nyang lôn peugah nyoe, nyoe lôn mohon dukungan bak rakan-rakan nyang memang droen ka neugabong dalam kebaikan nyoe. Meunyoe peureulèe droeneuh neupeugah bèk meunan, neutelepon lôn, hana peue-peue. Kiban cara nyang leubeh gèt, aneuk nanggroe nyoe beuseulamat. Beuna aneuk miet ibeuet mandum. Dan nyoe lôn peugah bak ureueng droen hana mampu neumalam nyoe hana masalah. Neumeudoa mantong beubagaih glah. Nyoe soe-soe nyang jak mè aneuk yatim, teumasok na ureueng nyang sagoe nyoe, ureueng nyan jak mè aneuk yatim inong keudéh u dayah. Hana lôn tueng lôn puwoe. Pakon hana tueng aneuk yatim inong, Abiya? Bilék tan, tanoh hana. Alhamdulillah, dalam uroe raya baroesa, na trok ureueng geujak, na ureueng gampông geubri tanoh. Tapi gobnyan hana tanoh geulaén. Meunyoe keu dayah geujok, na saboh keuluwarga geuh, tanoh pusaka nyan geujok keu dayah, ladôm geuwakaf, ladôm geupeubloe. Nyoe teungoh tapeubeubaih yum tanoh. Nyan nyang ka taniet keu Komplek Putri. Sayang lôn cit, 'oh watèe trok aneuk inong yatim piatu hana soe urôh. Jih inong yatim piatu lom, hana meuteumpat tinggai pih. Geujak jok lé ureueng u dayah, trok u dayah ka hana lôn tueng kareuna hana teumpat tinggai. Reuncana tapeubeubaih tanoh nyan, meunyoe bagaih glah tanoh, berarti ngat bagaih taseumiké peue laén. Man na le utang tanoh nyan, Abiya? Hana le that, 350 juta sagai. Berarti yum tanoh nyan mandum 350 juta. Meunyoe ureueng geutem jok péng 1 juta sapo geuwakaf, 350, 350 droe sagai peureulèe ureueng. Man 350 droe, ka leubeh ureueng di gampông nyoe kah? Nyang bèk talakèe keuh péng. Lagèe tapeugah haba ngon arwah. Meunyoe reuncana neuneuk jok, neujak keudéh u dayah, neujak u Jeunieb. Neujak u Jeunieb neubantu simètè sapo taniet beutrok ureueng syik, leubeh-leubeh nyoe nanggroe dalam bala. Meunyoe ka bèrèh, ngat taseumeugöt, ngat jeuet tateurimong. Peureulèe tapeuseulamat awak nyoe, bèk reulôh jih. Reulôh agama bak jih, reulôh nanggroe nyoe. Mohon doa dan dukungan bak ureueng droeneuh, beubagaih seuleusai, beuphui beuban geubri lé Allah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumlah seudeukah nyang ka na 895.500.